Minggu ma di hita saluhutna. Horas, selamat hari Minggu ma. Tama do hita saluhutna ruas ni huria HKBP Kernolong, manomba Debata na mangalehon pasupasuna tu hita huriana. Na jongjong do hita di bagas joro on, nang ruas ni huria na di ingananta be, mangkalashon pesta 105 taon HKBP Kernolong, dohot pesta gotilon na dipadomu tu tahun oikumene inklusif HKBP. Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Hundul ma hita. Huria ni Tuhanta, di bagasan serep dohot unduk ni rohanta di adopan ni Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria i, taaloshon ma pangaramotionna di hita huriana di bagasan parsaoranta sadari on. Di las ni rohanta sadari on marningot naung 105 taon ojak hurianta HKBP Kernolong di luat on. Tasomba ma Debata na marmulia i, palu hamu ma parhinaloan umpuji Ibana, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Saluhut silehonlehon na denggan dohot na sahulibasan na mauliutus, na ro sian banua ginjang do i, sian Ama ni angka hatiuron. Ndang adong anggo di Ibana parsorinon manang halinu ni pangkusoron. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni sude denggan basa na marragamragam i. Ala ni pasupasum do umbahen marparbue sude na niula ni tangannami. Jala dipamudu Ho do hami na tinompam asa unang rapar. Dibahen i marpungu hami nuaeng mandok mauliate tu Ho. Sian tanganmu do sude hujalo hami, nasa na denggan tu dagingnami dohot tu tondinami. Jala asi ni roham do mangaramoti hami. On pe, sai jalo ma hamauliateon ni rohanami. Angkup ni i sai lehon ma Tondim tu hami, na mamuhai dohot na patiurhon mata ni rohanami. Asa lam huida hami sude na denggan, sude na uli na pinatongonmi tu hami. Asa lam ringgas rohanami mamuji dohot pasangaphon Ho, marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma sian 5 Musa bindu 16 ayat 10. Dung i marari raya Minggu ma ho di Jahowa Debatam, marguru tu pangalehon ni tanganmu, di pelean sian lomo ni roha silehononmu, hombar tu pasupasu ni Jahowa Debatam di ho. Antong rap manigogogo ma hita sian Tuhan Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Renungan situasional, mangrimangrimangi pangaramotion ni Debata. Huria ni Tuhanta, Di bagasan unduk ni roha, tama do rimang-rimanganta pambahenan ni Debata tu huriana. Nunga 105 taon dung ojak HKBP Kernolong on. Marragam do naung dibolus hurianta sian mamungka di ari 20 September taon 1919 sahat tu tingki on tahun 2024. Marsingkat soring nang pangula na olo mamelehon diri laho patulushon nasa ulaon di angka tingki na torus muba-uba. Marsingkat soring nang angka pangkobasion ni ruas patuduhon parsihotanna laho pauliulihon huria on. Nang godang pe angka hamaolon, parsorion dohot parungkilon naung binolus ni huriana, pos do rohanta, diramoti Tuhanta do huriana. Ditogu-togu Debata do angka halak Batak Kristen na ro sian bona pasogit maringanan tu luat on laho patupahon parmingguon na parjolo. Laos i ma gabe ari hatutubu ni huria HKBP Kernolong. Nuaeng nunga 105 taon naung jongjong hurianta. Marlas ni roha ma hita manghamauliatehon sude denggan basana. Tahalashon do tongtong haringgason ni angka parhalado dohot ruas na parjolo na adong di huria on. Marsitutu do nasida mamaritahon barita na uli tu halak na adong di Jakarta on uju i. Nang pe apala di hamamasa ni pandemi flu Spanyol hatiha i, alai asi ni roha ni Debata, diloas do hurianta on mangherbang marhite na panjaeon angka huria dohot resort sahat tu tingki on. Tapatupa ma Alai di bagasan ngolu na pinambaru ni Tondi Parbadia, songon na nidok ni hata ni Tuhanta: On pe, hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala so mubauba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. Tahun oikumene inklusif do tahun 2024 on di huria HKBP. Manungguli hita papatarhon haburjuon ni Debata di tongatonga ni portibi on, manang menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Nunga godang na denggan tajalo sian Debata, tapapatar ma i marhite ulaon na denggan tu dongan jolma. Amin. Tatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia, songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dialomo roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa ma saluhut hagidoannami dohot pangalaosionnami marhitehite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami, marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangaponmu di goarmu na badia i. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian 2 Musa bindu 4, mamungka sian ayat 10 sahat ro di ayat 17. Tajaha ma marsingkat soring. Alai ninna si Musa ma tu Jahowa: Ia ale Tuhanku, ianggo ahu ndang jolma parhata ahu, nang olat ni nantoari, nang olat ni nantoari sada, nang olat ni dung mangkatai ho dohot naposom on. Ai dokdok do pamanganku, jala halang dilangku. On pe, laho ma hamu, hudongani pe pamanganmi, hupodahon pe tu ho sidohononmu. Jadi tarimas situtu ma Jahowa mida si Musa, didok ma: Nda disi do si Aron hahami marga Lepi? Huboto do pande ibana mangkatai. Ida ma huhut, i pe ruar ibana manjumpangkon ho. Ia dung diida ho, las ma rohana i bagasan. Ibana pe singkapmu mandok tu bangso i. Ibana hira pamanganmu, jala ho hira Debatana. Martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Koor gabungan. Shalom. Horas, ruas ni Tuhanta, na hinaholongan ni Tuhan Jesus. Tabege ma jolo tingting na masa di minggunta. Na parjolo, beserta kegiatan gereja dapat kita baca. Kemudian, Minggu ke-19 setelah Trinitatis. Minggu ini adalah Minggu ke-19 setelah Trinitatis. Topik minggu adalah siap sedia memberitakan firman Tuhan. Tongtong rade mamaritahon hata ni Debata. Berikutnya, persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan dua kali, yaitu yang pertama, persembahan sebelum khotbah dua kantong, kantong 1A dan 1B. Yang kedua, persembahan kedua setelah khotbah. Ketiga, hari ini, Minggu, 6 Oktober 2024, dalam rangka Pesta Gotilon dan HUT ke-105 HKBP Kernolong, kita menyerahkan amplop khusus ke depan altar untuk mendukung program dan anggaran panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-105 gereja kita. Keempat, hari Minggu yang akan datang, tanggal 13 Oktober 2024, dilaksanakan pengumpulan donasi untuk Distrik 8 DKI Jakarta Raya dan diserahkan di depan pintu masuk ruang ibadah setelah selesai ibadah Minggu pagi, siang, dan sore. Demikian diberitahukan. Partangiangan WIB, Selasa, 8 Oktober 2024, pukul 19 WIB, dari WIB 3 dilaksanakan di Serbaguna dengan tuan rumah keluarga Inang Nyonya Nainggolan boru Simbolon, keluarga Amang Simbolon Inang boru Tinambunan, Jeremiko Napitupulu, keluarga Nyonya Simbolon boru Gultom, dan keluarga Amang Hendrik Simbolon Inang boru Silaen. Kemudian, puncak perayaan Pesta Gotilon dan HUT ke-105 HKBP Kernolong. Hari ini, Minggu, 6 Oktober 2024, adalah puncak perayaan Pesta Gotilon dan HUT ke-105 HKBP Kernolong. Setelah selesai ibadah pesta, dilanjutkan dengan perayaan di ruangan serbaguna. Marilah kita segenap warga jemaat berpartisipasi aktif dan mengikutinya dengan sukacita. Kemudian jemaat yang pindah dapat kita baca. Berikutnya, Kompen Pelayan Penuh Waktu se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dapat kita baca. Yang kedelapan, kebaktian penghiburan. Hari Senin, 7 Oktober 2024, pada pukul 18.30 WIB, akan dilaksanakan kebaktian penghiburan di rumah keluarga almarhum Boiran Haposan Silalahi, Inang boru Waruan, dengan alamat Perumahan Kodau Ambarapura 5, Jalan Agung Blok Q 11, sehubungan dengan telah meninggal dunia Amang Boiran Haposan Silalahi pada hari Jumat, 27 September 2024 yang lalu. Diharapkan kehadiran warga jemaat WIB 4, seksi-seksi, dewan, diakonia, dan parhalado untuk hadir dalam kebaktian penghiburan tersebut. Kemudian pertukaran pelayan firman se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya dapat kita baca. Pesta Gotilon dan HUT 105 tahun dapat kita baca. Pembelian dan instalasi AC gereja tahun 2024 dapat kita baca. Sumbangan jemaat, pengecatan halaman gereja dan diterima satu unit printer L3210 dari jemaat dapat kita baca. Kemudian ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun dari Yeremia 17 ayat 7. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Nama-nama yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan dapat kita baca. Syalom. Na huparsangapi hami pangula na gok tingki, Amang Pendeta Manullang dohot keluarga. Na huparsangapi hami Inang Pandita Betty Dorinda boru Sitompul dohot keluarga. Parsangapi hami Inang Bibelvrouw Juliani boru Tarihoran. Na huparsangapi hami angka donganku parhalado, dongan saulaon. Songon i nang Salot Sintua. Na huparsangapi hami damang dainang ruas ni HKBP Kernolong on. Suang songon i ma nang angka ianakhon nami, sikola minggu, remaja, dohot naposo bulung. Laos sude ma hita na marnatampak di bagas joro on. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Selamat hari Minggu ma di hita. Selamat hari Minggu. Topet di tingki on, di Minggunta sadari on, i ma di na patupahon pesta gotilon hita. Jadi marlas ni roha ma hita, ala ni las ni rohanta i, rap ma hita mandokkon tolu hali: Selamat pesta gotilon. Selamat pesta gotilon. Selamat pesta gotilon. Selamat pesta gotilon. Jala topet do tong di tingki on, i ma di na laho merayahon ulang tahun ni hurianta HKBP Kernolong on na pa-105-hon. Alani tongtong do dohononta, rap hita mandokkon: Selamat ulang tahun HKBP Kernolong ke-105. Selamat ulang tahun HKBP Kernolong ke-105. Tolu hali. Selamat ulang tahun HKBP Kernolong ke-105. Selamat ulang tahun HKBP Kernolong ke-105. Mauliate ma di Tuhanta. Ala boi do hita marpesta sadari on, marlas ni roha, jala sangap hamuliaon ma di Tuhanta. Alani, mandok mauliate do hami secara pribadi, nang sebagai ketua panitia pe ahu, di sude pambahenanmuna amang inang, lumobi ma di amang pangula na gok tingki. Dilehon hamu do gogomuna, dilehon hamu do pambahenanmuna, dibahen hamu do sikapmuna, i ma na laho mandasdasi hami angka parhalado. Songon i nang ruas ni hurianta HKBP Kernolong on. Suang songon i mandok mauliate do hami tu angka dongan parhalado naung rade rohamuna. Boi angka dongan parhalado tongtong na mambahen sikap marpambahenan, jala boi dituroi hamu angka ruasta, angka ruasta be, i ma asa tongtong boi marpambahenan di ulaonta sadari on. Mauliate ma tu hamu sude amang dainang, songon i nang angka ianakhonnami, naposo bulung, remaja dohot sikola minggu. Tangkas do tutu huhilala hami pambahenanmu, asa boi hita tutu marlas ni roha di tingki on, i ma perayaan pesta gotilon dohot ulang tahun ni hurianta on. Suang songon i ma nang tu amanami, inanami, angka na marholong ni roha saluhutna. Sude basabasa ni Tuhanta do na tajalo di tingki on. Alani, tung las do rohanami, dung marujung annon parmingguonta, asa rap udur ma hita tu ruang serbaguna, jala tomuonnami do hamu di pintu ni ruang serbaguna, i ma asa boi hita marlas ni roha, mangan indahan na las, dohot minum aek sitiotio. Jala dohot hita sude annon disi, boi hita ramah tamah dohot manjalo na pinatupa ni panitia, i ma hiburan. Jala ni mauliate ma didok hami. Ndang tagamon tutu, godang do angka hahurangan nami, angka panitia, nang di pambahenan, manang di sikap, manang pangkataion pe. Alani dohot jari 10, 10, pa-11-hon simanjujung hami mangido maaf tu damang dainang, asa sai anggiat ma tutu manganju ma, marpanganju ma hamu tu hami di angka ulaon nami na hurang pas, na mangulahon di rencana-rencana ni pesta huria dohot hari ulang tahunta di tingki on. Alani, sai anggiat ma tutu tu joloan on diramoti Debata hita di sude angka ulaonta. Horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Horas. Amang inang, dahahon hami ma sejarah singkat ni hurianta HKBP. Sejarah singkat Gereja HKBP Kernolong. Sejarah berdirinya HKBP Batavia yang sekarang kita kenal dengan nama HKBP Kernolong, Resort Jakarta, tidak bisa dilepaskan dari peristiwa sejarah yang terjadi di Tanah Batak ataupun di Tapanuli, di mana setelah berakhirnya Perang Batak tahun 1907, hubungan komunikasi antara daerah sekitar Tanah Batak dan dunia luar semakin terbuka. Dengan berakhirnya Perang Batak tersebut, maka secara praktis Tanah Batak sepenuhnya dikuasai oleh Belanda. Akibatnya, banyak pemuda Batak yang dengan berbagai alasan keluar dari Tanah Batak dan merantau ke berbagai daerah. Demikianlah, pada awal abad ke-20, mulailah datang beberapa pemuda Batak Kristen merantau ke Batavia pada waktu itu. Salah seorang pemuda Batak Kristen yang pertama datang merantau ke Batavia sekitar tahun 1907 adalah Simon Hasibuan, seorang tamatan Seminari Pastor Napitu di Tapanuli. Oleh karena pemuda Batak Kristen di Batavia jumlahnya masih sedikit dan kebaktian berbahasa Batak belum ada, maka mereka menumpang beribadah di gereja-gereja yang saat itu sudah ada di Batavia. Keberadaan orang Batak Kristen di Batavia sejak tahun 1907 dari tahun ke tahun semakin bertambah banyak. Menurut catatan F.H. Rahab dan M. Nababan yang sudah berada di Batavia sejak tahun 1910-an, pada tahun 1911 sudah ada di Jakarta lebih kurang 30 orang Batak Kristen yang beragama Kristen. Lima di antaranya sudah berkeluarga, sedangkan yang lainnya adalah pelajar di Ambach School atau sekolah teknik di Kampung Jawa Kota, dan perawat di Rumah Sakit Salemba dan Rumah Sakit PG Cikini yang sekarang. Sebagian besar dari mereka pada saat itu tinggal di sekitar Sawah Besar. Karena belum adanya jemaat Batak, maka para pemuda Batak Kristen ini dalam beribadah setiap minggu memilih beribadah berganti-ganti dari gereja yang satu ke gereja yang lain. Dari sekian banyak jemaat di Jakarta, maka jemaat Gereformeerde Kerk yang sekarang dikenal sebagai GKI Kwitanglah yang lebih sering didatangi oleh para pemuda Batak untuk beribadah. Adalah Domine L. Tiemensma sebagai pendeta jemaat Gereformeerde Kerk ataupun Gereja Kristen Indonesia sangat gigih memberikan pelayanan kepada orang Batak Kristen. Meskipun ada larangan dari pemerintah Hindia Belanda, maka pada tahun 1917, Tiemensma meminta agar para pemuda Batak Kristen tersebut dapat menghadiri kebaktian di jemaat mereka di Holland Chinese School di Gang Casse, samping rumah Domine Tiemensma. Kebaktian dilakukan bersama-sama dengan orang-orang lain dari suku yang berbeda, dari orang Tionghoa, Ambon, Manado, dan Jawa, serta dilaksanakan berbahasa Melayu. Setelah kebaktian berlangsung 4 bulan lamanya, maka pada tanggal 10 Oktober 1917, Tiemensma bersama dengan Guru F. Harahap memprakarsai untuk menyewa tiga buah rumah, satu untuk ditempati Guru F. Harahap dan dua lagi ditempati sebagai tempat pemuda Batak Kristen. Seiring dengan berjalannya waktu, migrasi para pemuda Batak Kristen dari Tapanuli ke Batavia semakin hari semakin banyak jumlahnya. Apalagi setelah terbitnya surat pengumuman atau boa-boa yang dimuat sebagai pemberitahuan dalam surat kuliling Immanuel yang dicetak di Laguboti. Pemberitahuan ini merupakan iklan dan berbunyi sebagai berikut. Boa-boa, manang ise sian hamu amang, inang, na naeng marsuru ianakkonmuna tu Betawi, parsikola manang manjalahi karejo. Asa torang diboto hamu baritana, tu ahu ma ibana disuru ro. Alamathu, F. Harahap, tinggal di perbatasan Sawah Besar dohot Kebun Jeruk, nomor 18, Betawi. Sesudah pengumuman yang terbit di surat kuliling Immanuel tersebut beredar, maka semakin banyak pemuda Batak Kristen yang berdatangan ke Batavia. Pada umumnya, para pemuda ini cukup rajin ke gereja, karena di samping ingin menghadiri kebaktian, mereka juga ingin saling bertemu satu dengan yang lainnya. Lama-kelamaan, jumlah orang Batak di Batavia semakin banyak. Beberapa di antaranya ada yang dapat berbahasa Belanda, ada yang dapat berbahasa Indonesia atau Melayu. Tetapi mereka lebih banyak pemuda Batak belum bisa menguasai bahasa Melayu dan masih berbahasa Batak. Oleh karena itu, mereka sangat merindukan diadakannya kebaktian berbahasa Batak, agar mereka dapat memahami dengan baik khotbah-khotbah yang disampaikan pada saat ibadah. Permintaan dan keinginan untuk melaksanakan kebaktian berbahasa Batak ini pun disampaikan oleh pemuda Kristen Batak tersebut kepada Domine Tiemensma, yang kemudian menyetujuinya. Atas persetujuan dan dukungan Tiemensma, maka pada tanggal 20 September 1919, diadakanlah kebaktian atau ibadah berbahasa Batak yang pertama. Kebaktian berbahasa Batak ini dipimpin oleh Guru Simon Hasibuan, F. Harahap, dan Sutan Harahap. Anggota jemaat sudah mencapai 50 orang. Di antaranya terdapat Merari Siregar, salah satu pelopor Angkatan Pujangga Baru yang sangat terkenal dengan bukunya Ajab dan Sengsara. Dengan terlaksananya kebaktian berbahasa Batak yang pertama tanggal 20 September tahun 1919 tersebut, maka tanggal inilah yang ditetapkan menjadi hari lahirnya HKBP Batavia yang kita kenal dengan HKBP Kernolong saat ini. Dan menjadikan HKBP Kernolong sebagai gereja yang tertua, gereja HKBP yang tertua di luar Sumatera Utara. Karena kebutuhan akan pelayanan yang lebih baik, maka dalam rapat majelis diputuskan untuk memohon ke kantor pusat HKBP di Pearaja Tarutung, agar dapat mengutus seorang pendeta yang dapat melayani penuh waktu di HKBP Batavia. Pada bulan Maret 1922, tibalah di Jakarta dari Sipirok Pendeta Mulia Nainggolan beserta keluarga, istri dan tiga orang anak yang ditugaskan untuk melayani di HKBP Batavia. Dan sejak itulah pelayanan gereja HKBP di Batavia dilayani oleh seorang pendeta yang ditugaskan oleh kantor pusat HKBP yang berlangsung hingga saat ini. Dengan demikian, tanggal 20 September tahun 2024 ini, HKBP Batavia yang kita kenal dengan HKBP Kernolong adalah HKBP yang merayakan atau genap berusia 105 tahun yang kita rayakan hari ini, Minggu 6 Oktober 2024. Demikianlah sejarah singkat gereja HKBP Kernolong Resort Jakarta. Dirgahayu HKBP Kernolong, selamat menikmati berkat Tuhan di ulang tahun yang 105. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, Debata na sangap jala na badia, hupuji hami do goarMu ale Tuhan di bagasan parsaorannami di ari sadari on, ari na pinarbadiaonMon na gok las ni roha di hami saluhutna, huriaM na hinophopMu. Ale Tuhan Jahowa Debata, gok do las ni rohanami ala huparsaulihon hami do asi ni rohaM dohot denggan ni basaM, na paihutihut pardalanan ni ngolunami, na paihutihut pardalanan ni ngolu ni huriaM, sahat ro di bagasan tingki on. Nang pos do rohanami ale Tuhan, dipaihutihut Ho do tongtong pardalanan ni ngolunami, nang tu ari na naeng ro, i do panghirimonnami, ala hutanda hami, Ho do Tuhan nampuna partingkian, nampuna hami, nampuna saluhutna. Papos ma rohanami, asa tongtong maniop jala marsigantung tu bagasan goarMu na badia i. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, di bagasan las ni rohanami, di na marsaulihon asi ni rohaM, di bagasan sadari on, di na tongon hami ale Tuhan patupahon pesta na balga di tongatonga ni huriaM on. I ma ale Tuhan, pesta ulang tahun HKBP Kernolong na gonop 105 taon, sian ari 20 September 1919 sahat tu ari 20 September 2024 on. Tuhan Debata Amanami, nang pe huhalashon hami i di ari sadari on, alai tu Ho do hami mangido gogo dohot hatauon, asa Ho ale Tuhan na mamasumasu huriaM na pinarbadiaonMon. Tarlumobi ma ruas ni huriaM, sian na metmet sahat tu na magodang, angka dakdanak na so marama so marina, angka na mabalu. Asa tongtong ramoti ma nasida di saluhut gulmit ni ngoluna. Pasupasu ma nang angka na marungkil, lehon panghirimon na mangolu, lehon apulapul. Pasupasu nang angka na marlas ni roha, asa tongtong nasida marningot angka denggan ni basaM di bagasan ngoluna, jala tama tongtong pujion nasida goarMu, ala saluhutna na adong di nasida, na sian Ho do ale Tuhan. Ale Tuhan Jahowa Debata pardenggan basa. Nang pe mangolu hami di tongatonga ni ngolu parhuriaon, tongtong do hupangido hami tu Ho ale Tuhan, asa pahot tongtong haporseaonnami saluhutna ruas ni huriaM. Pangula ni huria, dohot sandok angka ruas ni huria, asa saroha sapingkiran laho mandalanhon patupahon angka na uli na denggan di tongatonga ni huriam on. Tarlumobi ma asa atur jala denggan saluhutna panghobasion na denggan i di huriam on, i ma ulaon parsaoran, koinonia, ulaon pamaritaan barita na uli na sian hatam, i ma marturia, dohot ulaon parasi ni roha on, i ma diakoni. Asa tongtong ale Tuhan marlas ni roha hami saluhutna laho patupahon angka panghobasion i, taruli hami di sude angka denggan ni basam. Lumobi ma ale Tuhan, lam hehe jala hot haporseaonnami. Ala mangkilala do hami di angka panghobasion i, sahat do i tu na pahothon haporseaonnami di bagasan goarmu. Tuhan, huparungkilhon hami do angka na masa di tongatonga ni parngoluonnami, huriam di na mangadopi angka partingkian na sai mubauba dohot hamajuon ni jaman on. Tiroi hami, patau hami mangadopi saluhutna i, asa unang sarombang hami dohot portibi on. Alai ditogutogu Ho do hami marnida angka na masa di humaliang hami, asa naeng ma angka hasintongan, angka na denggan huulahon hami di bagasan ngolunami, asa patar asi dohot denggan ni basami marhite parulaonnami ngolunami di ganup pardalanan ni ngolunami ganup marsadasada. Tuhan Debata Amanami, di ulaonnami sadari on, di ulaon na balga di tonga ni huriam, tongtong do hupatupa hami ale Tuhan pesta gotilon di taon 2024 on. Tandanami marnida manatap mamereng saluhutna angka pambahenanmi di ngolunami. Dipasupasu Ho do ulaonnami manang di dia pe hami mangulahonsa. Dipasupasu Ho pingkiran, tangan nang simanjojaknami mangalangkahon tu angka ulaon na denggan i. Sian Ho do ngolunami ale Tuhan. Diramoti, diparmudumudu Ho do hami saluhutna, daging dohot tondinami, rade saluhutna dilehon Ho di hami angka na ringkot i. Naeng ma huhalashon hami i, tarlumobi huhamauliatehon hami marhite parsombaonnami tu Ho, dohot di na pasahathon peleannami singkat ni mudar diri dohot dagingnami tu adopanmu na badia i. Tuhan, mangido hami sian Ho, asa pasupasu, ramoti nang tu joloan ni ari on ganup ulaonnami marsadasada. Angka dakdanak na tongon mandalani parsingkolaan di parsikolaanna be, parbisuhi, ajari nasida ale Tuhan mamangke tingkina marsiajar, asa sahat nasida tu na pinarsinta ni rohana, tau las ni roha di tonga ni keluarga nang di adopanmu. Angka natuatua natoras, ama ina nang lansia pe ale Tuhan, gabe tiruan di tongatonga ni angka sundut na umposo. Pasupasu nasida asa ringgas pasahathon poda pangajarion angka na denggan na uli tu angka pinomparna be, asa unang mandao nasida sian angka hasintongan, unang manimbil nasida sian angka poda na uli na denggan i, alai tongtong diingot nasida, ai arga situtu do angka poda i laho manogunogu nasida tu ngolu na ummuli na denggan tu ari na naeng ro. Tuhan Debata Amanami, di ulaon las ni roha sadari on, tongtong do huhamauliatehon hami, dipasupasu Ho do huriam HKBP, di na patupahon ulaon panghobasion di taon 2024 on, i ma tahun oikumene inklusif. Asa huida, hutatap hami angka na denggan i sian Ho ale Tuhan, jala tau hami papatarhon i tu sandok na tinompam di tongatonga ni portibi on. Huhatindangkon hami i marhite hata, parange dohot pambahenannami saluhutna. Tarlumobi ma ale Tuhan di na marningot hami, naung dipasupasu Ho do huriam na bolon i HKBP, 163 taon di ari marsogot, di tanggal 7 Oktober 2024. Na pos do rohanami ale Tuhan, molo Ho do na mamillit dohot na pajongjongkon huriam na badia i, didongani, diurupi, jala diramoti Ho do i ale Tuhan, di saluhut pardalanan ni panghobasion tu ari na naeng ro. Lumobi ma pasupasum uluan ni huriam HKBP Ephorus, asa di bagasan bisuk dohot biar mida Ho, laho manguluhon huriam HKBP di bagasan las ni roha dohot habisuhon i. Tuhan Debata Amanami, di na jongjong angka huriam di ganup-ganup luat, nang angka parmingguon dohot pelayanan sending manang di dia pe ale Tuhan, di Indonesia on dohot di luar negeri. Na pos do rohanami, manang di dia pe adong huriam, tongtong do Ho jongjong mangaramoti saluhutna i. Asa patar ma angka denggan ni basam tu sandok portibi on di nasa na tinompam. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, hutangiangkon hami do negaranami, negara Indonesia on, nang songon i bangso, masyarakat na maringanan di tano Indonesia on. Pasupasu ma ale Tuhan, asa marsada ni roha hami saluhutna, laho patupahon saluhut angka na denggan, tarlumobi ma di na marragam-ragam do hami mian di luatnami di tano Indonesia on. Asa tubu di hami roha na sapangkilalaan, jala olo hami marnida dongan na so sahaporseaon, na so sasuku tu hami, sada hami saluhutna, ala Ho do Tuhan na mamasumasu di angka keberagaman i. Tuhan Debata, angka pemimpin negara, parbisuhi nasida manghatindanghon hasintongan, hatigoran, hombar tu lomo ni roham. Asa mardame sonang hami saluhutna, laho mandalani ngolungolunami di tano na huhaholongi hami on. Tuhan Jahowa Debata Amanami, di bagasan ulaonnami sadari on, pasupasu hami, mulai sian na mamungka sahat ro di na paujungkon ulaon on annon, asa taruli hami di las ni roha na sian Ho i. Jala boanonnami ma i ale Tuhan, bohalnami di pardalanan ni ngolu, asa di ganup partingkian marningot hami tu adopanmu, marningot hami, Ho do Tuhan na sai rap dohot hami, mandongani dohot mangaramoti hami saluhutna. Ale Tuhan Debata Amanami, huparhatopot hami do di hagaleon hahurangannami, lumobi ma dosa na huula hami saleleng mangolu hami sahat ro di bagasan partingkian on. Tu Ho do hami mangido asa salpuhon saluhutna i, asa tama hami digoari anak na hinahalomohon ni roham, tau hami manjalo angka denggan ni basam. Marhite Tuhan Jesus Kristus Anakmi, martangiang hami tu Ho, tangihon ma tangiangnami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 666, huhut tapasahat ma peleanta 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Huria ni Tuhanta, selamat hari Minggu ma di hita. Hata ni Debata na gabe jamita di las ni rohanta sadari on, di pesta ulang tahun 105 hurianta HKBP Kernolong on, laos songon i nang tu pesta gotilon dohot puncak ni tahun oikumene inklusif, tabuat ma sian na tarsurat di 2 Timoteus bindu 4 ayat 1 sahat tu ayat 5. 2 Timoteus bindu 4 ayat 1 sahat tu ayat 5, songon on ma tarsurat disi. Di jolo ni Debata dohot Kristus Jesus na ro manguhumi angka na mangolu dohot na mate, huhatindangkon nang hapataronna nang harajaonna. Jamitahon hata i hajongjongkon di tingki na une nang so une, pinsang, paingot, apoi marhitehite nasa lambas ni roha dohot pamodaion. Ai na ro ma tingkina ndang tartahan halak disi poda na tingkos i. Alai mangihuthon hisap-hisap sandiri ma alapon nasida, pangajari na pageokgeokkon pinggol nasida. Taiton nasida ma pinggol nasida sian hasintongan i, laho paelekkon tu angka turiturian. Alai anggo ho sandok unang ma mabuk roham, taon ma na jat i, radoti na tama ulaon ni parbarita na uli, sahat ula tohonanmi. I ma sahatna. Di hamu amanami, inanami, hita saluhutna, selamat ulang tahun ma. Molo tadok selamat ulang tahun, aha ma na masa disi? Ala marsogot HKBP-ta 7 Oktober, marulang tahun ma 163 taon. Tanggal 20 September nantoari sada, marulang tahun ma hurianta HKBP Kernolong on 105 taon. Jadi mansai partingkian na mansai manarik do na dua hal on. Hampir bersamaan do hajongjongan ni HKBP taon 1861 tu taon 1991. 1919. Na alani ma di hamu angka amanami, inanami, molo tadok nuaeng HKBP 163 taon. HKBP Kernolong 105 taon. Na parjolo taingot ma tindakan kolosal luar biasa do i tu halak Batak, lumobi tu hurianta. Ndang adong dope negara on nunga adong HKBP. Ndang jongjong dope negara on nunga dipangke Debata huria on gabe dalanna patureture. Perbuatan ajaib do i, perbuatan luar biasa do i, perbuatan na so haduduan do i. Ndang adong be ra hita na mangolu dison nuaeng parjongjong ni huria on, na marmatean sude. Ndang adong be. Alai on sugari adong na mangolu na boi manyaksikan parjongjong ni huria on. Ingkon dohononta do sada perjuangan na luar biasa berat do i. Di tonga-tonga ni zaman penjajahan, zaman ni Belanda, zaman ni Jepang, zaman perang-perang kemerdekaan, zaman setelah kemerdekaan. Itu masa-masa transisi yang luar biasa secara menyeluruh, baik politik, negara, gereja, parbangsoon, dohot segala macam. Baharu hita do di zaman na sonang-sonang, holan na morong-orong. Apalagi ma huria on di zaman, di tiga zaman, Belanda, Jepang, kemerdekaan. Boi tabayangkon, segala sesuatu serba tidak menentu. Jangan-jangan di tengah-tengah intimidasi, tekanan, pergumulan, ancaman, dan berbagai hal, i ma na niadopan ni huria on. Hape boi do eksis sahat tu sadari on. Sampe sahat tu 105 taon. Alani i ingkon dohononta do songon na nidok ni parpsalmen i di Psalmen 23 ayat 6: Godang ma tongon na binahen ni Jahowa tu hita. Godang ma tongon. Ndang secara pribadi tetapi kepada huria ini, ala ingkon rajumanta do di sejarah perkembangan ni halak Batak, imulai do i, ingkon diakui secara menyeluruh do i. Begitu HKBP mulai suatu perubahan, nunga bergerak boha do tu pendidikan, tu kesehatan, tu pemahaman-pemahaman na luar biasa. Rap udur do di HKBP huriana, parsikolaanna dohot balai-balai kesehatan. Mulai jongjong HKBP nunga parsidohot HKBP laho pature-turehon bangso on, ndada holan halak Batak. Asa lamu majuna tu hipasna, tu hebatna. Mulai dung jongjong sikola mulo, HTS dohot na marragam, disi ma mulai sikola sending, disi ma bergerak hamajuon i. Di sejarah nangkin, tokoh na parjolo sahali na ro tu huria, na gabe tokoh ni huria on, tangkas tamatan ni sikola sending, Amanta Hasibuan. Sikola sending gereja do na pajongjonghon i. Alani sejak awal gereja menjadi cara Tuhan untuk memperbaiki dunia. Gereja dipakai Tuhan selalu senantiasa untuk menjadi hal-hal yang terbaik. Pasahathon sangkapna, pature-turehon bangsona, pature-turehon ruasna, pature-turehon nasa na porsea di Ibana. Antong saonari sungkun-sungkun marulang taon ma hita 105 taon. Nunga 105 taon hita, aha ma dohononta? Godang ma tongon na binahen ni Jahowa. Dung godang songon dia ma hita? Somalna molo marulang taon jolma, na parjolo sahali diingot ma, nunga sadia deiling na hudalani. Nga piga taon au? Aha ma na hubolus? Semacam mereview kembali, evaluasi perjalanan ulang naung tabolus di huria, naung tabolus di ngolunta. I ma na parjolo do taubah dijaha sejarah i, aha do pardalanan ni sejarah ni huria on. Jala na paduahon sungkunonta, nunga di dia hita nuaeng? Molo 105 taon hita, sahat tu dia ma na tarpatupa hita, aha na ma tabahen hita, aha ma na tarula hita, aha ma na naung taulahon? Jala patoluhon, sungkun-sungkun, laho tu dia ma hita? Mau ke mana? Ini harus selalu dalam setiap kehidupan. Ketika kita berulang tahun, kita harus mereview kembali, sudah sejauh mana kita berjalan, kemudian sudah sampai di mana, di mana kita berada sekarang, dan ketiga, kita mau ke mana. Alani ma mansai partingkian na mansai uli do partingkianta sadari on. Sasintongna, molo di generasi paopathon ma nuaeng on, nga marpahompu huria on. Ai biasana umur do, secara umum di halak Batak nuaeng do na mangganjang on, 25 taon do sada generasi mangoli, nunga on 26 nga marianakhon. Jadi molo 105 taon nunga opat generasi on. Opat generasi. Molo nunga marpahompu huria on, sahat tu dia do tingkat kematangan, kedewasaan, manang na marpengpeng do, manang na tetap bonsai do, manang tetap ndang berkembang. Ndang luluanta be songon anggo hami na jolo, anggo na hami na jolo, anggo saonari ulaonta ma, bagaimana kita ke depan? Ini gereja mau ke mana? Kehidupan kita mau ke mana? Orang percaya mau ke mana? 105 taon. Partingkian naung ganjang do i. Ndang boto be molo 105 taon. Molo nga sanga saras ni mata na tua-tua nga mauli bulung, luar biasa saur matua mauli bulung bo. Jadi anggo huria on nga saur matua mauli bulung. Lapatan nunga luar biasa. Alani ma umbahen diombas on sasintongna ala nunga saur matua mauli bulung hita, manggotil nama on, ndang marungut-ungut be hita. I do asa dipadomu. Ketika usia sudah mencapai hasil yang luar jauh begitu panjang, sebenarnya dia akan menghasilkan buah-buah yang luar biasa. Unang sanga muruk Tuhan Jesus, dibereng hau i, hutaba nama, ndang bere so sanga inna no. Hutaba nama. Alani i ulang taon on sasintongna ingkon manggotil ma, aha na manggotil i? Turpukta on aha ma didok. Manggotil secara fisik hita di peristiwa sasintongna molo didok pesta gotilon, ndang holan HKBP i, sude do portibi on adong pesta panen. Semua bangsa di dunia ini mengadakan pesta panen. Di Bibel pe laos i do, i do latar belakang ni pesta gotilon di hurianta. Di Bibel pesta panen, pesta gotilon, na diangkat do sian pesta pondok daun, marningot na haruar halak Israel sian tano Misir tu tano Kanaan, sepanjang tahun, 40 tahun Tuhan memberkati, memberi kehidupan dan segala macam. Oleh karena itu, setiap merayakan pesta pondok daun, mereka mengulang kembali perbuatan Tuhan, mereview, mengulang kembali pagelaran ulang perbuatan Tuhan yang mereka terima. Karena itu harus mengucap syukur. 40 taon do halak Israel harus pesta panen. 105 taon hita nuaeng, nunga ingkon piga hali pesta panen hita. Luar biasa. Na parjolo aha ma didokkon huroha nuaeng di turpukta on? Molo nunga be hita manggotil sasintongna. Didok si Paulus ma tu si Timoteus. Si Timoteus hasahatan ni surat on na tongon manghobasi di huria Epesus. Dibereng si Paulus partingkianna nunga lam jonok, alani ringkot naeng pasahatonna estafet kepemimpinan dohot huria tu angka generasi muda. Dibahen si Paulus ma testimoni, pesan-pesan, testimoni, pesan-pesan, asa boha do huria on ke depan, unang gabe sega on, unang sursar on, molo nunga ombasna si Timoteus boi manghobas, manggotil naung niula ni si Paulus. Aha do naeng didok si Paulus tu si Timoteus? Di ayat parjolo didok, di jolo ni Debata. Inilah otoritas Tuhan, bahwa semua orang percaya menerima otoritas dari Tuhan untuk apa? Di ayat 3, 4, 5, ayat 2, 3, 4. Kita menerima kuasa, kita menerima hak, kita menerima pesan, kita menerima testimoni, kita menerima perintah yang luar biasa. Di ayat 2 aha ma testimoni i? Jamitahon hata i, hajongjonghon i. Na parjolo gotilon naeng ulaonta, hidup kita harus marbarita na uli, bersaksi, mangkajongjonghon, marboa-boa, memperlihatkan kepada orang lain bahwa kita telah menerima firman Tuhan. I do. Ai hata ni Debata ndada holan asa martua hita, asa dapotan pasu-pasu, alai hata ni Debata menggerakkan orang untuk memahami bahwa semua kehidupannya pemberian Tuhan, karena itu hidupnya harus menjadi persembahan kepada Tuhan. Jamitahon, hajongjonghon. Di dia, di segala tempat, di segala situasi, tidak terpilih di mana kita berada. Ndada holan di gareja, di parkarejoan, di keluarga, di dia hita. Na patoluhon marhua, di tingki na une dohot na so une. Unang lagi mood, boi marende, lagi sogo rohana, ndang ro tu gareja, pintor pinda tu gareja na asing. Jamitahon, hajongjonghon, di dia, na so une dohot so une, dohot di mana saja. Patoluhon aha ma didok, aha ma ulaon ni marbarita na uli, boha ma hita mamaritahon barita na uli, di ayat 2, pisang paingot apoi. Nasehati, bimbing, Hibur, kuatkan, beri semangat, beri doa. Alani nga ombas da hita nuaeng, ndang sihiburon be hita, ingkon hita nama. Ndang sasintongna ala nunga 105 taon huria on, paingothon nama on, gabe soko guru nama on, ingkon tiruan contoh nama on huria on tu na humaliang. Dalam hal apapun. Ai boha ma ompung paingothon nama i tu pahompu. Unang gabe pahompu do paingothon hita, nga asing, nga tarbalik i. Ompung sih nggak ngerti apa-apa, nanggo mauk ma hita. Mauk ma hita. Ala nuaeng nga godang halak na matua sai marasa poso. Perasaan muda. Hape nga batu-batuhon. I ma parbuena. Boha do, aha ma ingkon manggotil nama nian saluhutna na humaliang hita marhite-hite huria on. Manggotil di aha? Nasehat, poda, tangiang, tiruan, contoh, ajaran, dohot perilaku. Seharusnya. Alani tu taon na naeng ro, molo marpesta gotilon hita, ingkon boi pajongjongonta gareja sada nai, paling sedikit di Cikarang manang di dia pe taho. Asa tamba, songon i do tong. Unang holan marputar-putar dison, LLD do goar ni liat-liat disi. Moncak ni halak Batak do, moncak humaliang bogas. Unang gabe halak rupani, bah, ai na boha do HKBP Kernolong on. Ndang gabe adong sungkun-sungkun. Alani tu jamitahon, hajongjongkon, paboa, saksikan, hidupi, nyatakan, wujudkan. Alani ngolunta i do gabe jamita na mangolu. Pambahenanta i do parbuena. Pambahenanta i. Adong sigere-gere ni Gus Dur, halak Amerika otik mangkatai godang mulaulaon. Halak Cina godang mangkatai godang mulaulaon. Molo halak Indonesia, asing dihatahon, asing diulahon. Asing dihatahon, asing diulahon. Alai anggo HKBP Kernolong sedikit berbicara, dia banyak berbuat. Karena apa? Ingkon angkuanta do gereja di Pulau Jawa sahat tu Kalimantan berakar dari sini. Alai unang gabe sumurut hita annon. Na mangihut aha ma didok, i ma tantanganta nuaeng. On ma tantangan. Di ayat 3, ayat 4, bereng hita ma aha ma. Ai na ro ma tingkina ndang tartahan disi halak di sipoda na tingkos, alai mangihuthon hisap-hisap ni sandiri ma alap on na pangajari na pakeok-keokhon pinggol nasida. Tahiton nasida ma pinggol nasida sian hasintongan laho paelekhon tu angka turi-turian. Tantangan. Molo angka ruas ni hurianta di zaman penjajahan, di zaman Belanda, Jepang, perang-perang kemerdekaan, tantanganna kekuasaan dan segala macam. Ujung-ujungna godang halak gabe mundur sian huria, olo mabiar, olo ndang marragan. Saonnari ndang be i, alai di turpukta on, ajaran, poda, segala macam aliran-aliran menjadi tantangan. Teknologi, modernisasi. Di ayat 3, ai na ro ma tingkina ndang tartahan disi, ndang tartahan halak disi poda na tingkos. Nunga tahadopi nuaeng. I do so ndang marlaku be panasehat nuaeng manang di dia. Di punguan, di organisasi nasehatan jolma nuaeng. Atur dirim, nga inna tu iba. Anggo na parjolo i ringkot do i, bah, ro panasehat presiden, ndang adong be. Ala nunga ro i nang ombasna. Holan tapaingot dakdanak. Ndang boto be. Apaan sih? Nga torinna. Berisik. Nga torinna muse do tiba. Apaan sih? Tantanganta do. Ndada holan i, pangalaho, parrohaon dohot angka cara-cara, tantangan luar biasa do. Molo barani angka ruas na parjolo i menghadapi tantangan na luar biasa, ndang sadia dope na taadopi on. Asal ma marsitutu hita. Persoalanna nuaeng nunga penyakit na gumodang di portibi on, tingkat kesabaran nunga mago. Alani zaman instan, zaman serba tersedia, ujung-ujungna cara berpikirta, cara pangantusionta pe naeng ma serba tersedia, serba cepat. Pinaingot dakdanak, pintor muba, holan so muba, dohot hita stres. Adong persoalan. Hape ndang boi bahenonta be songon i. Alani menata hati, menata pikiran, menata kemampuan. I ma nuaeng partingkianna. Asa boi taradopan hita on. Profesi na paling hebat nuaeng di Amerika, profesi konselor. Nga holan na stres jolma disi. Kasus bunuh diri di Jepang dohot di Korea, di angka naposo, ndang alani pogos, ndang alani sahit, alani stres. Salah seorang putri pendiri, tokoh pendiri Samsung, dia terjun bebas dari lantai 28, bunuh diri. Anggo sian hepeng do fasilitas, unang itawar, tetapi stres. Stres alani aha? Kekosongan hati, kekosongan pikiran. Alani aha? Lalap. Ndang be diaturehon hata ni Debata, holan portibi on ma na manggohi rohana, ujung-ujungna gohi portibi on, ndang boi menata hatina, ujungna disi ma kehilangan. Oleh karena itu tugas kita yang utama bagaimana kita menata hati, aha do i hata ni Debata ma. Hata ni Debata. Holan muncul ibadah live streaming. Nga boi lomo-lomo ni jolma on mamillit. Ndang ise parjamita di HKBP Kernolong, ndang taboi pilda. Di GPIB Ebenezer, i ndang taboi, ah, pilda. Di gereja di san godang disi mengkelengkel, tusi ma hita. Jadi hanya mengenakkan telinga. Karena ini zaman ini hanya memerlukan apa? Siapa yang saya suka, bukan apa yang bermanfaat bagi saya. Holan tabo-tabo di pangkilalaan do di roha dohot di pinggol, anang pe so efek ni on ndang beres. Ai jala i ma sumber ni persoalanta nuaeng. Alani tabo ni sipanganon, kelebihan gizi ma hita. Ujungna naek ma angka kolesterol dohot angka na marragam i. Ala godang ni lawak-lawak di HP dohot na marragam. Holan adong jamita, ai paso ma i. Holan mamuda i. Holan masa mamuda i. Ai do molo sanga di pesta adong mandok hata di pesta. Paso i sada, pasada ma, musik i ma baen, torus parjolo. Ndang ringkot be na mangkatai na i, na marjoget i, na marwingkot. I ma nuaeng setengah. Pinggol. Kedua, zaman ini membawa kita kepada apa? Hanya untuk memuaskan keinginan. Apa saja akan dilakukan untuk memuaskan keinginan. Di tonga-tonga ni sisongon i ma nuaeng taadopi. Boha ma sikap ni huria? Boha ma sikap ni halak na porsea? Boha ma sikap ni angka siihuthon Debata? Alani sadari on partingkian na mansai luar biasa, ndang boi hiripononta manggotil na uli molo so taparade sian saonari. Jangan harapkan anak-anak kita akan menjadi baik kalau kita tidak mulai dari sekarang. Atau kita mau menggerakkan on, saluhutna ma hita angka na porsea. Dunia ini bisa kita robah dengan cara apa? Kalau kita masing-masing berbuat yang terbaik. Jangan harapkan Tuhan merubah dunia ini. Jangan harapkan orang lain merubah gereja ini. Jangan harapkan siapa pun bisa memperbaiki kalau tidak dimulai dari di sini. Alani bahenonta ma angka haputusan-haputusan tu dirinta. Parjolo ingkon jamita ngolungku. Harus. Jamitahon. Alai tutu ndang pala songon aha rupani, songon na binahen dongan, holan manang tu dia hita tabuat Bibel. Didok hata ni Debata ma songon na, oh, lilianna hita. Leleng do au di radio, radio siaran ni HKBP. Renungan pagi disi ganup manogot jam 5.30 pagi. Ndang ayat parjolo tahatai. Tabaen ma cerita, cerita, cerita. Na masa on, suman do i songon na tarsurat di turpuk on. Ala bahasa radio bagaimana menarik orang dengan cerita, tetapi harus tangkap di akhir dengan firman Tuhan. Holan tadok, saudara pendengar firman Tuhan dari Hesekiel begini, rohanta kasih do mintor dipamate do i. Holan on dipamatehon i. Holan jadi mate do i. Alai molo didok, adong hutanda donganku di songon on, di sada huta luat songon on, na pajumpang hami marsahit. Ah, adong naeng i, biasa ma. Alai di pudi tor tatangko ma songon hata ni Debata. Artinya, bagaimana kita menarik orang lain marjamita, memberitakan, bagaimana orang tertarik, bukan dengan ceritanya, tetapi bagaimana kita menangkap di akhirnya. Bisa dengan cerita, bisa dengan berkata-kata, bisa dengan bersosialisasi, bisa marjamita. Bisa dohot mula-ula. Na burju i bah, ompung ni si aha i. Hape so adong dilehon tu hita, alai las rohanta. Holan hata burju do, selesai. Na lambok i, tabo donganan i. Sandok so dapotan iba molo marparsaoran tusi. Unang da songon na di huta nami si Surang. Si Surang. Unang ro ni aha i. Holan ro i tor gaor. Sahat tu nipi pe unang ro i. Nga dohot tu nipi diambati, boha na mangambati tu nipi. Marjamita. Paduahon, jangan pernah merasa suka kalau khotbah hanya untuk meninabobokan. Kenapa Rusia, Soviet dulu, komunis tidak mau punya agama? Kalimat nasida, Lenin, Karl Marx, tokoh nasida. Firman Tuhan seakan-akan meninabobokan, padahal kehidupan tidak seenak yang dikatakan firman Tuhan. Jangan pakai firman Tuhan hanya meninabobokan, hanya patabo-tabohon, alai diturpuhon, paingot, pisang, apoi, ajari, sungguli. Di 2 Timoteus bindu 3 ayat 16. Hata ni Debata, hasea do i mamodai, pauliulihon, maminsang, dohot malogulogu tu bagasan hasintongan. Firman Tuhan bukan hanya untuk mengenakkan perasaan, tetapi memperbaiki kelakuan. Mengarahkan orang kepada kebenaran, mendidik dan memperbaiki. Na patoluhon, paboa naung marpesta gotilon hita, bohanonta ma, tapaso ma angka na holan na margeregere. Ai nuaeng, ndang huboto alani godang ni grup na masuk tu HP-ku. Adong do ra 90 grup. 90. Alai sude on na masuk on ganup ari olo sampe 500, 600. Songon na didok ni aha ma, holan angka hata na so marimpola. Anggo holan na so marimpola do di bagasan bibirta i, di bagasan HP-ta i, di bagasan rohanta i, pingkiranta i, na so marimpola ma haruar. Ai ia na manggohi roha, laos i do hatahononton. Apa yang mengisi hati kita, itu yang kita lakukan dan itu yang kita katakan. Alani didok ma, taparadi ma. Nga ombas nuaeng tantanganta i. Ndang lomo be roha ni jolma mamereng angka pamodaion. Hata na sintong. Ala pe on na holan patabo-tabo. I do nuaeng tantangan ni angka generasi na muda, gereja HKBP. Ibadahna monoton, di sound musiknya jreng, jamitana hebat, mengkelek-kelek, ai pala badut huria. Ai anggo gabe stand up comedy do hita, manang anggo boasa bah bangunonta gareja, manang anggo holan di panggung tabaen stand up comedy. Tetapi firman Tuhan harus dinyatakan, harus diberitahukan, harus diingatkan, harus disampaikan. Na parpudi didok di turpukta on di ayat 5, alai anggo ho, sadok unang ma babuk roham, taon ma na jadi. Sunggul-sunggul sejak awal. Memberitakan firman Tuhan, memberitakan kebaikan Tuhan, memberitakan keadilan, memberitakan pengampunan dosa, pasti punya tantangan, punya pergumulan yang luar biasa. Alai ro ma si Paulus, si Timoteus, pos ma roham. Jamita sian Debata do i, ndada jamita sian si Paulus. Nang pe mamolus angka hamaolon-hamaolon, sejarah telah membuktikan bagaimana para misionaris, orang-orang hebat dalam pemberitaan Injil, dia menghadapi tantangan yang luar biasa, tetapi akhirnya dia akan menjadi berkat bagi semua orang. Dia akan menjadi berkat. Au sugari ndang olo angka amanta na parjolo i manaon angka sitaonon, ndang boi ra jongjong gareja on, ndang ia be holan ninna, ndang jongjong. Na olo do nasida. Jala dipargogoi, dipatudu. Baen hita jo di sejarah i nangkin, angka ise do i? Lumobi angka naposo. Angka naposo ni halak Batak do mamulai gareja on. Nuaeng naposo ni HKBP tu dia? Parpunguan ni naposo. Nang pe adong do natuatua na manguluhon. Alai pada dasarna dilatarbelakangi angka parpunguan-parpunguan. Dung lam torop angka naposo mangaranto sian bona pasogit, ringkot rohana marparsaoran, ringkot rohana marpajumpang dohot angka donganna, lumobi martangiang dohot marende di bagasan bahasa ibuna. Jala sasintongna gabe cambukan do tu hita nangkin amang angka inang. Latar belakang di sejarah i nangkin, latar belakang ni jongjong huria on, na godang do angka pangaranto i na so maol dope marbahasa Melayu, bahasa Indonesia. Alai ringkot rohana ingkon marhata Batak, marende, marjamita dohot na marragam. Nuaeng holan marhata Batak tu naposo, apa sih? Nga inna. Apa sih? Ise ma salahononta dison? Salahononta bona ni bulu, ndang tarsalahon i. Kembali ke kita masing-masing. Kembali kepada kita. Alani tagotil ma angka ulaon na uli dohot na denggan di ombas on. Lumobi sadari on, mauliate di hita saluhutna, hamu angka amanami, inanami, na mangalehon roha angka panumpahion tu tonga-tonga ni pestanta. Gabe boi tulus dohot denggan mardalan ulaonta sadari on. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan Debata Amanami, hupasahat hami tu adopanMu di saluhut nasa denggan basa asi ni rohaM na tongtong mangiring-iring mangaramoti hami. Boi marlas ni roha hami sadari on marningot naung 105 taon huriaMu dipangke Ho gabe ingananMu manghatindanghon habalgaonMu dohot asi ni rohaM. Mamolus ragam ni angka parungkilon dohot angka hamaolon. Mulai sian jaman-jaman penjajahan tu jaman-jaman awal-awal kemerdekaan sahat tu jaman modernisasi on. Ala manongtong do boi dipangke Ho huriaMu on. Alani sai ajari parbisuhi ma hami saluhutna. Asa tongtong pangkeonMu ma huriaMu on tu angka ulaon na denggan na uli tu tingki-tingki na naeng ro. Laos sadari on mandok mauliate hami tu Ho di pangaramotionMu di saluhut nasa pardalanan ni huriaMu on. Laos i ma na huhalashon hami di na patupa pesta gotilon, songon dalannami manghamauliatehon nasa na hujalo hami dohot parbue ni na huula hami. Antong ajari ma hami mananda angka na nilehonMi, asa huboto hami mandok mauliate tu adopanMu. Pasupasu ma saluhut ruas ni huriaM, asi rohaM mangasahon Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita huhut papunguhon pelean paduahon. Nuaeng sahat ma hita tu acara pesta gotilon. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 373 ayat 1. Pesta Gotilon, i ma pesta las ni roha. Mangkalashon huhut manghamauliatehon denggan basa ni Jahowa. Taongkuhon do saluhut silehonlehon na denggan nasa uli basa na mauliutus na sian Debata. Dilehon tu hita parbue ni tano, parbue ni suansuanan, dohot parbue ni angka na taula. Songon nidokna di Jakobus bindu 1 ayat 17, saluhut na silehonlehon na denggan, nasa uli basa na mauliutus, i ma na ro sian ginjang, sian Ama ni na tiur, na so olo muba, na so umboto agia alinu ni hamimimbar. Pesta Gotilon i ma pesta las ni roha di panarihon ni Debata na manongtong di ngolunta. Songon batang aek na so olo marsik do asi ni rohana. Nunga marpadan Debata, ndang be ulaonku manorui tano on ala jolma i. Ai na jat do pingkiran ni roha ni jolma sian sieteetehonna. Jala ndang be ulaonku mangaragehon nasa na mangolu songon na hubahen i. On pe, saleleng adong tano on, ndang jadi mansohot saburon dohot gotilon, ari ngali dohot ari las, ari rogo dohot rondo ni ari, arian dohot borngin. Didok Debata, ingkon buatonmu ma sian patumonaan ni sandok parbue ni tano i, na dapot ho sian tanomi, naung nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Jala pamasuonmu do i tu bagasan ampang, jala boanonmu do i tu inganan sipilihon ni Jahowa Debatam bahen inganan di goarna. Ingkon burju do lehononmu perpuluhan sian nasa gogo ni tano, boni sinaburonmi, sian saluhut na tubu di tanomi ganup taon. Huria ni Tuhanta, taparade ma peleanta tu Debata, marende ma hita sian Buku Ende nomor 848, dison adong huboan Tuhan, laos tu jolo ma ganup utusan wijk, na mamboan silua wijk dohot na mamboan tandok. Dung sidung i diuduti ma muse sian ruas na mamboan amplop gotilon. ma tapasahat siluanta tu huriana, parbue ni angka na taula. Antong tangihon hamu ma hata ni Debata na mandok: Alai marhuaso do Debata mangusehon saluhut asiasi tu hamu, asa sandok tuk situtu di hamu, jala marlobilobi hamu, laho patupahon saluhut ulaon na denggan. Antong lam marsitutu ma hita manghobasi huriana i, mangihut ni dame dohot holong ni roha ni Jesus Kristus Tuhanta i. Jongjong ma hita saluhutna, laos marende ma hita sian buku i. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan di saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa uli bangsa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, Paringgan bangsa na sumurung, na ro do hami tu jolom mamboan pujipujian dohot olopolop. Mauliate rohanami ala dipasupasu Ho na huula hami, gabe jumpang hami parbue sian hauma nang sian porlak. Marlas ni roha hami nuaeng mangalehon silehonlehonnami asa na denggan i tu Ho. Na laho pasangaphon Ho do hami, ala ni pangaramotim di hami dohot di angka ulaon na huula hami. Jala malua hami dibahen Ho sian ragam ni parmaraan. Na hurang tama do hami nian manjalo asi ni roham na godang i. Ala jotjot hulaosi hami parentam, sai sesa ma dosanami, sai unang jujur pambahenannami i, sai togu ma hami marhitehite silehonlehonmi, asa lam hupaubah hami roha na so hasea, jala huihuthon hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa hutanda hami godang ni silehonlehonmu tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Sai urupi ma angka na pogos dohot na dangol, unang loas mate anturaparon manang ise na mangkabiari Ho. Sai tatap ma na haleonon, jala suru pangurupi tu nasida. Sai apoi ma angka na mora, na duma asa dilehon tu angka na hurangan. Sai pasupasu ma hatam tu rohanami, ai i do hangoluan ni tondinami. Sai paingot ma hami di ujung ni langkanami, asa unang holan hangoluan di tano on hulului hami. Alai togutogu ma hami, asa hupareak hami hangoluan dohot arta na so olo suda silehononmu tu hami. Sai pasupasu ma na manggomgomi hami dohot panguhum, ro di angka raja asa tigor uhum nasida, jala asa diuluhon nasida parripena i tu angka ulaon na denggan. Sai paringgas ma hami mangula ulaon, ai patikmu hian do i, asa lam moru bilangan ni angka na jungkat jala lam tu toropna angka parasiroha na pasangaphon Ho. Sai boan ma hami sian rura hasusaan on tu lambungmu, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Panitia ma, panitia ma langsung. Ya. Jadi tu hamu angka amanami, inanami, ala udutanta ma ulaonta, las ni rohanta tu Serbaguna. Tusi ma hita udur. ada apaan. Memang kalau zaman kukus, yang bisa diambil ini sawi, ayo ambil sawi. Bang Bewok. Seperti ibadah sore, Bang. Boi do pangido sada da, Amang. Male au da, Bang. Tangiang ni dainang. Boleh tangiang ni dainang aja, Bang. Tangiang ni dainang. Dulu, Pak, dulu. Siap, siap. Cek. Tabege ma jo sada lagu. Si, si, yo, si. Si, yo. Na parorot tingki, mauliate ma inang, di sasude. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Do sude jemaat marende. Ya. Pada semua warga jemaat, mari kita nyanyikan bersama-sama lagu Selamat Ulang Tahun, Happy Birthday. Happy birthday, happy birthday. Sama-sama kita semua. Happy birthday to HKBP Kernolong. Iya. Oke, HKBP. Happy birthday, HKBP Kernolong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yang meriah. Ayo, yang di dua, ibu-ibu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kalau bisa berdiri, mari kita berdiri. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Umur panjang, umur panjang, di tangan kanan tuh, di tangan kiri kekayaan dan kehormatan. Sampai selamanya. Umur panjang. Umur panjang di tangan kanan Tuhan, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan sampai selamanya. Sehat badannya, kuat imannya. Sehat badannya, kuat imannya. Kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat dibagikan kepada semua jemaat. Bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Terima kasih. Horas. Horas ma di hita. Iya. Mauliate, mauliate, hundul ma hita. Mauliate di amang pandita nami. Jadi mulak ma hamu tu Hundul ma hamu amang inang pendeta nami, inang Bivo. Jadi bukan saya ngomong loh. Ala hudokkon mulak ma hamu di, pintor disambung inang on, di bagasan dame. Buat jemaat kami semua, sabar ya. Kue akan sampai di meja WIK masing-masing. Ya. Ya. Dipotong panitia dan dibagi-bagi ke kita semua. Amang mau dapat nggak? Enggak lah. Kenapa? Saya sudah besar. Apalagi saya, tapi saya pengen makan kue ulang tahun dari gereja. Saya sudah besar, saya sadar diri, nggak mau makan yang begini. Kenapa, Mang? Kan dimakannya sedikit untuk merayakan. Takutnya nanti saya makin besar. Yang penting sehat. Oh, gitu ya. Walaupun besar. Amin, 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 amin. Kita biasa kutiau. Kitiau sehat ya, kue ulang tahun nggak sehat gitu ya, Bang? Aman ini. Iya. Jadi jatah Amang Tampubolon ke Inang Lesti aja ya. Jadi boha do, balga-balga ibaen, cukup do on? Alana per WIK, Amang. Oh gitu. Per WIK, per WIK. Oh, jadi songon on do ro aturanna. Jadi pesta taon adong do aturanna hape nang dibaen panitia. Dilean ma di hita annon sada kue, tarna songon on. Dilean ma on gabe sada WIK. Di WIK ma dibagi-bagi sesuai kehadiranna. Jadi, boi do, buti inang, boi do, misalna au WIK 11, dung huallang ison, laho au tu WIK 12, boi do songon i? Ndang boi do, Amang. Boi do ate? Boi sepanjang ada kuenya. Aduh. Kan kita harus habiskan. Iya toh? Boleh. Namanya juga pesta kita. Kan Amang kan nggak boleh makan kue. Kalau contoh. Oh, contoh. Tapi amang ketua kita ini kayaknya nggak semangat. Ya. Pokoknya kuenya sampai habis, jangan ada sisa. Sudah semua kebagian? Sudah semua ya? Jadi, aha acaranta, Inang? Acaranta, nga sude mangalahon kue, nga sae? Sungkun hamu ma tong, nga coba. Horas amang dohot inang. Apakah semua sudah mau makan kue ulang tahun kita? Mauliate. Molo manjou manungkun jemaat, ndang songon i ra, songon on do. Iya. Jemaat. Ya, lemes. Nggak semangat. Kita kan mau pesta nih. Kita pesta. Molo didokkon jemaat, yes, gitu dong. Kita tes dulu ya. Masih lapar atau udah kenyang nih? Boi, boi. Jemaat. Oh, jemaat. Oi, jemaat. Puji Tuhan. Adong muse peraturan, saran, puji Tuhan do inna, ndang boi yes. Jadi molo didokkon jemaat, puji Tuhan. Ah, diulang berarti. Ustadznya, inna inang on, itu nyontoh ustadz. Bukan. Mereka yang nyontoh Kristus. Ah, tepuk tangan. Jemaat. Oi, jemaat. Sudah makan kue ulang tahun belum? Sebelah sini mana suaranya? Sudah makan kue ulang tahun belum? Sebelah sini sudah makan kue ulang tahun? Yang tengah mana suaranya? Ya, lemes. Sudah makan kue ulang tahun belum? Mantap, berarti udah semua. Sukses. Berarti masih ada tenaga ini, Amang, buat untuk nortor. Sukses panitia, berarti semua sudah. Berarti disiapkan tenaganya ya. Tabo do kue ulang tahunta i. Tabo. Berarti molo nga, berarti nga agak butong hita te. Jadi anggo songon i, ala nga butong, ndang pola mangan annon ate. Jangan, Amang. Soalnya kan masih mengisi tenaga ini buat untuk acara selanjutnya. Oh, gitu, ya. Inang ini bela jemaat atau bela saya? Bela semuanya. Bela yang benar. Oh, betul. Ya. Jadi, pinabotohon, parjolo hami marsantabi, marsantabi hian. Khususna panitia. Panitia telah menetapkan bahwa perayaan ulang tahun kita hari ini, pada saat ini, yang ke-105 ini, ndang adong be dipamasa tortor disawer yang direncanakan. Na lam piga-piga hali ma. Jangan, belum selesai bicaranya, Inang. Sabar, Inang, sabar, Inang. Dung piga-piga hali. Sabar, sabar. Belum selesai. Dung piga-piga hali diskusi. Sabar, Inang. Piga ma lansia maniroi hami, panitia. Didok ma songon on. Di hamu panitia, molo marpesta do dohonon, ingkon manortor do. Toho do ate? Toho. Ah, puji Tuhan. Jala mansai arop rohangku, inna nasida, laho manawer. Nga hupapungu-pungu hepengku. Jadi boha ma dohononnami panitia, anggo hami sabotulna ndang pola. Alai on ma angka warga, molo di Sileban didokkon warga citizen, senior citizen. Angka naung lansia. Terpaksa ma dioloi hami. Angka hata na uli na denggan do i. Ingkon tinambor-namboron hita na parpudi na uli na denggan, na pinungka ni angka ompunta sijolo-jolo tubu. Alani i, marsantabi hian hami. Nijou ma tu jolo on asa manortor jala nisawer ma annon. Holan sahali do, habis i na manortor isawer muse anak sikola minggu dohot remaja. Jadi anggo sikola minggu, anggo tortor ni angka parhalado, pangula na gok tingki, parhalado, dohot panitia, tu panitia ma i. Alai anggo angka sikola minggu dohot remaja, di halak i sandiri ma i. Tu kantongna. Nah, tu kantongna sandiri. Ate, satolop ma hita. Jadi, amang dohot inang, inang pandita nami, inang Bif, tu jolo ma hita. Ketua. Ketua panitia. Ketua panitia. Ketua seksi dana. Amang kahe. Inang pandita. Nanget, nanget. Ikut. Iya. Jadi 10 halak ma annon dison. Di tonga ma ra, di tonga-tonga ma amang pandita. Sintua na gabe panitia, marnatampak ma dison. Sintua 4, 7, 9, dan 11. Banyak banget ya, Mas. Mewakili ya. Perwakilan. Ya. Tu jolo ma, marbaris songon on. Ya, nga piga hita. Asa huetong jo nga piga. Ya. Ya. Oke, udah. Nga piga hita? Ualu, dua nai, amang Hutasoit. Amang Sitompul, amang Sitompul, amang Hutasoit. Ya. Wijk 11. Jadi, on ma perwakilan ni panitia, pangula na gok tingki, dohot angka parhalado. Ya. Naeng mandok hata, amang. Manjalo gondang. Oh, manjalo. Iya. Nilean ma partingkian tu amang. Horas ma di hamu angka amanami, inanami. Mansai las rohanta sadari on. Ala marpesta gotilon hita huhut patupahon ulang tahun 105 ni hurianta. Tung gok do pasupasuna. Ala ni i tapatupa do dison panortoron. Asa tung sude ma hita marlas ni roha, sude hita marolop-olop. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon. Napuran ni boru Angkola ma i, niatupan ni boru Toba. Tung sude ma ro horas ruas ni huria, laos songon i ma nang parhaladona. Amang parmusik nami. Di las ni roha nami on nunga jongjong hami dison. Naeng mangkalashon pasupasu ni Debata naung sahat tu hami. Naeng mulaan nami ma gondang nami, asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Songon na nidok ni hata ni Debata di mulamulana i ditompa Debata ma nasa na adong di portibi on. Asa marmula do na denggan, marmula do na uli. Antong baen ma gondang mulamula, tubaen ma, tupadomu ma tu gondang sompasompa. Mauliate ma di hamu parmusik nami, nunga tung las roha nami. Alai asa tung ris hami sude dapotan las ni roha on, asa naeng mangaliat ma hami. Asa songon nidok ni situatua ma dohonon nami, pinajongjong ma hotorhotor di tongatonga ni balian. Molo do ingkon manortor, naeng ma dohot mangaliat, baen ma gondang lialiat i. Ende nami. Baen amang ma. Mauliate ma di hamu parmusik nami, nunga tangkas be hami mangaliathon sude las ni roha dohot pasupasu ni Debata. Alai asa tung ris saluhutna pasupasu i, naeng masisabesabean ma hami, parhalado, panitia, rap dohot saluhut nasa angka ruas ni huria. Asa tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Baen damang ma gondang sabesabe i, ro ma hita sude. Dison ma hita masawer. Jadi ma partingkian. hata ni natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma las ni roha, dapotan tu angka tingki na naeng ro, ala nunga tangkas hita masipaolooloan. Masih ada yang mau. Godang dope na naeng ro, i ma hebatna. Godang dope na naeng ro. Tabaen ma muse, Amang Pendeta. Ane hujungi nian, alai adong pangidoan sian pudi muse. Adong dope na naeng ro inna. Adong dope disi. Asa bulus tapaganjang. Asa dipaganjang laguna. I do hebat ni las ni rohanta. I do na nidok ni Apostel Paulus tu huria Galatia, di Galatia 6 ayat 2. Masiurupan ma hamu mamorsan angka na dokdok i. Ai i do dalan mangaradoti patik ni Kristus i. Mauliate ma di Tuhanta, tung las rohanta di ombas on. Atik sude do hita rap masiurup-urupan dohot masitungkol-tungkolan. Asa songon nidok ni umpasa ma dohononnami, bungkulan ni ruma i parasaran ni borong-borong. Nunga tung sude hamu angka ruas ni huria mangalehon roha, sai tongtong ma hita di bagasan holong. Alani di hamu parmusiknami, naeng ujungannami ma musik pestanami, tortornami, asa nitahu ma aek tio, binaen tu panguhatan. Baen dame ma gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Mauliate ma di Pangula na gok tingki, parhalado dohot di panitia. Di haradeon ni rohamuna boi manortor di apala di tingki on. Saonnari nilean ma tu MC inang sintua laho manggora sikola minggu. Nilean ma partingkian tu hamu inang. Buat anak-anak kami, sekolah minggu, kelas balita, kelas 1, balita sama? Oh, batita, balita. Ya, buat anak-anak sekolah minggu, masuklah ke ruang serbaguna supaya menortor, supaya dilihat opung-opung, supaya dilihat mama papa, pintar-pintarnya menortor. Ayo. Jemaat. Jemaat. Puji Tuhan, jemaat. Nggak dengar. Mana ini nggak dengar ini puji Tuhannya? Jemaat. Jemaat. Tepuk tangan yang meriah. Inilah penerus HKBP Karnolong. Ini anak-anak kita ini ya. Lucu-lucu, cantik-cantik, pinter-pinter. Ayo kakak, disusun sama enciknya ya, anak-anak sekolah minggu yang cantik, yang lucu-lucu. Parmusik nami. Gabe raja nami. Naeng manortor ma angka pahompunta on. Marusia ma on sian umur 1 sahat tu umur piga tahe, Encik? Tu sampe 4. I do? Onom, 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 onom. Jadi, baen damang ma lagu tortor na cocok, na pas tusi ate. Baen hamu ma. Antar ribur, boha ma dakdanak. Di angka songon on do harajaon ni Debata inna. Siaran langsung ya, siaran langsung. Ayo masuk YouTube, masuk televisi, ayo anak-anak harus pintar ya. Kalau bisa setiap anak di-zoom, disorot. Sayangku cinta. Ayo ini anakku. Di sini, di sini, ayo. Mau dikasih duit nggak? Ah, kalau mau harus pintar nortornya. Supaya opung kita sama mama kita. Apa? Ikan cana. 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 Aha do? Hah? Pertanyaan apa mau omong nih? Celana baru. Oh, mau beli celana baru, gitu. Oh. Dia bilang, Amang Inang mau beli celana baru tuh, tahun baru. Sama dia bilang, "Saya mau manortor karena nanti mama mau ngasih uang," katanya. Mau kasih sawer. Tapi dari lain dia mau beli celana baru. Jadi mangarade ma hita, manyawer angka pinomparta on ate, di hamu jemaat. Oh, jemaat. Isi dope hamu. Amang Inang, tabereng ma di angka dakdanakta da. Molo naeng ro tu jolo, siap do hami amang dohot inang, dohot sude angka ruas na adong dison. Sudah. Di hamu pargonsi nami. Laho manortor nama pinomparta on, penerus ni gereja HKBP Karnolong. Baen damang ma lagu na hombar tusi. Na ribur-ribur i baen hamu. Jadi sawerna on, sawer ini untuk anaknya. Untuk anaknya sendiri. Tu paredangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Ayo, tasawer. Anak do na humargadian. Naung parihuthon ahu pe angka dongan, ndada pola marsak ahu disi. Alai anakhon hita ndang jadi hatinggalan sian dongan magodangna i. Hugogo pe ahu marsak, arian nang bodari, laho pasikolahon gelleng i. Ai ingkon do sikola, satingko-tingkona, singkop ni na dolok gogok i. Marhohoi-hoi pe ahu inna, tu dolok tu toruan. Gogo gamasari, arian nang bodari, laho marsikolahon gellengki. Ingkon do sikola, satimbo-timbona, singkop ni na tolap gogoki. Marhoi-hoi pe ahu, tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu, na boi parbodarian. Asal ma sahat gellengki, sai sahat tu tujuan. Anakhonki do hasangapon dia. Ayo, Amang dohot Inang. Ayo. Kita berikan buat cucu kita, anak-anak kita. Saweran ini untuk mereka sendiri. Biar ada beli permen ya, Bang. Ya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Yo. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, Aku diangkat jadi anak-Nya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Respect kamu. Respect. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Dilehon ma partingkian 2 menit nai. 2 menit nai. Amang inang masih ada kelompok remaja. Anak remaja. Alana sai on remaja. Dalam Yesus kita bersaudara. Habis lagu ini ya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Haleluya. Waduh, tepuk tangan yang meriah. Ada 15 menit kita manortor dengan cucu-cucu kita, ya. Habis ini masuklah tortor remaja. Ini udah sekolah linggo masih ada? Remaja dan sekolah minggu yang belum manortor masuk. Iya, gantian ya, anak-anak sekolah minggu yang cantik. Gantian. Buat opung, disiapkan lagi ya buat anak remaja. Acara ini akan dipandu oleh Inang Sintua. Biar ada uang kantong anak remaja kita. Tadi baru itu anak sekolah minggu, Nang. Sekarang anak remaja. buat MC ya. Banyak di situ di tas nyonya. Ada lagi? Ada. Itu aja, aqua lah, aqua gelas, aqua galon, apa? Aqua botol, botol segar. Gelas aja nggak ada. Kutusukkan dulu, Bang. Tes. Jadi, songon i ma ate. Semangat orang tua ketika melihat cucu-cucunya, anak-anaknya manortor di depan. Mudah-mudahan mereka ini anak yang sijoujouon tu joloan ni ari on. Takut akan Tuhan. Pasti dong, Amang. Ada berkat, ada kesehatan, amin, amin. Ada kesuksesan di masa depan mereka. Amin, amin, amin. Harapan kita, adong ma gabe penerus ni angka panditanta. Oh, amin. Paling tidak gabe sintua. Amin. Ya. Ndang binoto, tabo do gabe sintua i. Annon diwawancarai ma jo sintua, boha do, tabo. Ndang adong gabe milik gabe sintua. Kepengennya dokter gitu. Ndang binoto alani aha, alani aha do jolma losok rohana gabe sintua. Annon ma tawawancarai. Amang, dokter bisa juga sintua dong, Amang. Lah, bisa. Bisa. Apa aja bisa sekarang. Iya. Sekarang buat anak remaja sama kelas 46 ya, yang akan menortor, sudah siap remaja? Nga piga batang di hamu pande nami. Udah, mantap. Itu sekolah minggu udah semua itu. Nah, makanya dicampur sekolah minggu yang belum, campur sama anak remaja. Ayo, anak-anak sekolah minggu yang belum menortor dikasih kesempatan 10 menit. Dohot remaja. Langsung masuk aja. Halo. Anak remaja, udah. Oke. Campur, campur. Karena waktu kita, langsung aja. Anak remaja sama sekolah minggu. Nggak muat. Nggak muat. Oh. Nggak muat, Amang. Kurang gede ruang serbaguna kita ini. Terserah, terserah inang MC aja yang nentuin. Ini sekolah minggu dulu kan? On ma sikola mingguta na gabe haduan, adong ma sian halak on tolu halak gabe pandita. Tolu, dua halak gabe kadep. Sahalak gabe ephorus haduan. Ah, i ma tangiangta haduan. Tabereng ma halak on i, sehat-sehat sude. Sehat. Ganteng-ganteng, cantik-cantik. Agak ke depan, maju ke depan. Ya, jangan selalu sempit. Ah, kalau mau nonton senyum dong. Senyum. Nah, jadi opung-opung kita sama orang tua yang di depan tertarik. Sambil manortor, sambil senyum ya. Mau duit nggak? Nah, harus kasih yang terbaik. Nanti goyangnya, tortornya yang semangat, dapat saweran, gitu ya. Iya. Sawerannya dikasih ke mama ya? Hah? Oh, dijajan. Dikasih ke mama, dijajan. Ise na jajan, dia bilang jajan, berarti dulu mamanya juga tukang jajan. Iya, toh? Siapa uang saweran buat jajan? Ah, nggak ada. Tadi yang bilang buat jajan siapa? Oh, namanya siapa? Sudah? Lihat kamu kode. Enci, sudah? Enci, sudah, Enci? Sudah belum? Enci, sudah, sudah ready? Sudah. Amang parmusik. Baik, kamu mau musik. Tu angka anak sikola minggu ini masih ya, amang parmusik. Ya. Tu hita sude angka ruas ni HKBP Karnolong, tu ompung, inang na adong dison, boi ma sawer tu jolo. Mulai ate. Saweran ini tetap ya, buat untuk anak-anak kita. Ada yang mau buat jajan, ada yang dikasih sama mama, semuanya buat mereka. Kasih buat opung ya. Oke. Mulai, Amang. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian akan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Biarlah nama Tuhan dipuji. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Damai-Nya seperti sungai, damai-Nya seperti sungai, aja. Biar bergantian. Duitnya dipegang ya. Duitnya dipegang ya. Oke, ini sayang. Ya, sekarang remaja, remaja, ayo remaja. Berarti aku aja yang ngapain lempar ya? Oke ya. Soalnya opung ini terus mau banyak. Oke, siap, siap. Ayo, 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 ayo adik-adik, ayo. Biar masuk kita, kakak-kakak kita remaja, biar gantian ya sayang. Ayo, duitnya disimpan ya. Ayo balik lagi. Mau makan siang nggak? Makan siang. Ayo, terus, terus. Ayo, yang mau. Santabi, santabi, santabi. Ini santabi, Encik. Karena satu dan lain hal, remaja setelah makan siang marate. Setuju ya? Ya. Mana suaranya? Jemaat. Apakah remaja habis makan siang? Setuju? Oke. Di hamu. Berarti habis makan siang tetap di sini ya. Panitia. Jangan pulang ya. Pastikan dulu semua sudah beres makanannya. Jangan ada yang tidak kebagian. Jadi, boha do, nga sude mangarongrom tu au. Jadi makan dulu atau remaja dulu? Ah, Amang Inang, mohon maaf, remaja sudah berdiri di depan katanya. Tatolopi ma setengah jam. Jadi, ala adong, jam 1 ma hita mangan, boi Amang Inang? Ala adong masalah, jadi inang on ma na mamimpin. Molo ndang adong masalah, au annon mamimpin ate. Ya, ya, buat anak-anak kita remaja, kalau sudah ready, masuk anak-anakku. Jadi, pengumuman satongkin, dapot sian seksidana, tortor nangkin tu panitia, mauliate godang, puji Tuhan, 18.640.000, tepuk tangan. Sudena ini adalah karena Tuhan menggerakkan hati kita masing-masing. Amin. Yesus Kristus sangat baik. Amin. Setuju? Amin, setuju. Yang percaya katakan amin. Ayo remaja dipahatop anak-anakku. Karena opung kita udah lapar juga loh dari jam 8 pagi. Jadi dipercepat langkahnya, anak-anak ganteng. Ayo. Jadi remaja on posisina di ginjang ni sikola minggu, di toru ni naposo. Ah, on ma halak i. Yang perempuan boleh di depan, yang laki-laki boleh di belakang. Jadi uli-uli rupana, denggan-denggan pangalahona. Oke, oke. Parmusik nami. Baen ma amang. Olo, parmusik. Hamu jo tong. Parmusik nami. Ya, memang. Nah, baru. Marnatampak do remaja nami nuaeng. Nga umalo hamu, baen hamu ma gondang na pas tusi. Nga masuk i, nga masuk sude. Majuan dikit, majuan, majuan, ade. Maju. Cepat, cepat. Biar makan kita. Maju, ya. Iya. Jadi, di hita saluhutna, saweran on tu saku ni halak on do on. Jadi tabaen ma na undenggan. Ra jajan do annon halak on. Alana i contoh do omakna na jolo parjajan. I do kan? Jadi, ala hansit do molo so adong hepeng laho marjajan, dipagodang-godang ma i son. Saonnari ma kita balas dendam, berikan saweran yang terbaik buat mereka. Musik! Ayo, yang mau sawer, sawer. Asom singalaulu i do marhue ni padan di toru Serser ma salendang, balik serser ma salendang, baby. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, baby. Mulak-mulak tu tangga do anak i na so marhepeng. Mulak-mulak tu tangga do anak i na so marhepeng. Yo, balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, beng, beng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, baby. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, baby. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, baby. Roda sian dua dadau. Roda sian dua dadau i. Laho mandapothon ho, oi tona uli lagu. Uda na pola susuruk do i, nang habahaba humolus do i. Uda na pola susuruk do i, nang habahaba humolus do i. Ya. Ulang ho, pulut tiar na sian au. Ulang ho, pulut tiar sian au. Ai artana sinari do i, ai rupa pe satongkin do i. Ai artana sinari do i, ai rupa pe satongkin do i. Yo, Pariban dari Jakarta. HKBP Kernolong. Jadi mohon maaf adik-adik, udah ya. Ya. Jadi mauliate ma, terima kasih kepada anak, apa, remaja sudah mau meluangkan waktunya ya. Ayo, oke, kita gantian. Boleh, terima kasih semua ya. Kita sudah makan siang ya, adik-adikku. Terima kasih. Boleh bubar. Boleh ke tempat. Uangnya boleh dilipat rapi. Boleh disimpan ya. Boleh bubar ya. Terima kasih. Boleh bubar ya, udah, biar dapat makan siang. Ini komandan remaja siapa ini? Kok nggak ada pimpinannya? Yang pendeta. Oh, Kevin Simanungkalit. Kayak bapaknya dulu dua remaja ya. Makasih anak-anak remaja. Di hamu panitia. Nga dapot sude sipanganon. Disebar, unang lupa hamu di pargonsi. Buat panitia, semua sudah kebagian? Martangiang dulu. Di pargonsi biasana dua sahalak. Aman, aman. Alana parindahan suksuk, parlompan na tabo. Jadi, ndang tamulai martangiang molo kebagian do sude. Jadi tapahinsa mambagi sipanganon, menyebar. Di angka panitia na bertugas. Panitia na bertugas dohot na di luar pe kebagian. Di week 1 belum ini, belum kebagian. Week 1, week 2. Marsiurup-urupan hita da. Pastikan semua kebagian di jolo, di tengah. Di tengah ini belum ini. Iya, marsiurupan. Di depan, di sini belum juga. Belum ya, Bang, ya? Kalau bisa, sintua weeknya masing-masing memastikan jemaatnya sudah menerima makanan. Jemaat yang sudah hadir. Jangan takut, Amang Inang, kita persiapannya cukup untuk makanan kita. Ayo, tapahinsa, Inang, seksi konsumsi di depan masih kosong. Marsiurup-urupan hita da, marsiurup-urupan. Kalau perlu jemaatnya aktif manjalo. Aktif mangurupi, mambagi. Di jolo dope ini. Week 1. Week 1. Amang sintua bisa bantu kali, week 1. Makanannya ini, bantu. Oke, mantap. Di sini masih kosong, di sini masih belum, di sini. Yang di tengah udah bagian belum semua ini? Yang itu udah. Ini week, ada week ini, pokoknya jemaat aja. Semua pasti kebagian, tenang ya, tenang. Semua pasti kebagian. Stoknya banyak, Amang, bilang Amang. Iya. Iya, nanti dipotong di situ. Iya, iya. Seksi konsumsi kasih kode, sudah belum? Seksi konsumsi. Sepertinya belum, Amang. Di sini belum kebagian nih. Yang di luar juga ya. Parmusik. Seksi konsumsi, jangan lupa untuk parmusik. Seksi konsumsi. Lima. Pitu. Seksi apa? Buat parmusik ya? Pitu. 10, ya, pitu, 10. 10. Berarti jatah adong isi sada da. Kerja sama na denggan hita da. Seksi konsumsi di depan belum loh. Di jolo, di amang pandita. Makanya aku bilang di depan. Di inang TDS. Ayo seksi konsumsi di depan, tolong di tempat amang pendeta. Ketua, belum? Ketua. Ayo biar dipimpin doa ini, biar makan kita. Seksi konsumsi di jolo, di meja on, di jolo. Halo, seksi konsumsi. Oke, oke, oke. Yang di luar juga ya, seksi konsumsi. Dikasih ada KFC. Tanya aja sih. Dison, ho. Di bendahara ndang dapot dope ni. Bendahara ini, ini bendahara belum. Saya udah, itu. Udah. Udah, udah. Udah, udah. Parmusik udah, udah aman. Yang di luar juga dikasih ya, yang di luar. Yang di luar sudah belum? Yang di luar. Lihat kamu kode, yang di luar asa tabilang tangiang. Koordinator konsumsi. Sudah belum? Kasih tanda, udah boleh berdoa. Konsumsi yang di luar belum loh, yang di luar kasih. Yang di luar. Dia kasih apa? Sudah sebagian? Ada berapa? Koordinator, sudah belum? Bisa ya? Oke. Inang Bibel, ala laho marsipanganon ma hita, baen hamu ma tangiang. Tu hita saluhutna amang inang, sude na pungu dison asa marsipanganon hita, tapasada rohanta, martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan Debata pardenggan basa, gok do las ni rohanami di bagasan ulaonnami di bagasan partingkian on, mangkalashon sude denggan ni basam di tongatonga ni huriam. Ale Debata, satongkin hami mangulon di na laho marsipanganon arian on, nunga rade sipanganon dohot siinumon na naeng parsaulihononnami, tumpahi pasupasu jala parbadiai ale Tuhan, asa gabe hahipason daging tu pamatangnami, tarlumobi ma gogo na imbaru di hami saluhutna, laho manguduti ulaonnami ulaon las ni roha di bagasan partingkian on, tarlumobi ma margogo hami mandok mauliate tu Ho. Marhite Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi, ala dung sidung hita martangiang, marjugup ma hita ate. Titi ma inna sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi dipatupa panitia antong, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Jadi, ala dison, godang do dijalo. Jadi, godang do nijalo angka sumbangan-sumbangan donasi, do na berupa angka na hombar tu pestanta on. Salah satuna dijalo do donasi sian opat keluarga berupa es krim. Jadi habis on mangallang es krim do hita. Sumbangan sian opat keluarga. Mauliate ma tu na nyumbang i. Angkup ni i muse. Angkup ni i muse, nijalo do sumbangan tong berupa empat buah pohon. Pohon nga ditanom amang pandita dohot angka ketua panitia pada di tingki-tingki na salpu. Jadi mauliate ma tusi. Alai nisungkun nasida ise do na manumbang, sampe saonnari na menerima sumbangan i ndang olo paboahon. Jadi puji Tuhan ma. Sai tamba-tamba ma rejeki. Anggo es krim, i ma sumbangan sian keluarga Sintua Nainggolan, Sintua Ester Lumban Gaol, Nyonya Simatupang boru Manurung, Sintua Hotmatiur. Adong dope na so dijahahon, rade dope hami molo adong sijahaon. Mauliate, selamat menikmati. Parmusik nami. Mengiringi acara mangan, kami jo, kami parmusik. Salagu. Diparmahan Tuhan i do pangoluonki, diparorot Tuhan i do partondionki. Tung basa-basa do i Tuhan tu ngolungki, ditoguan, ditoguan sian na golap i. Uju di na liluan, tangis do tondingki. Uju di na liluan, dao sian Ho Tuhan. Sai gulu di arta do di parngoluon i. Asi roha di ahu Tuhan, husomba do Ho. Ho do rajaku, Ho do rajaku, husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajaku, Ho do rajaku, disesa Ho do nasa dosangki. Uju di na liluan, tondingki, uju di na liluan, dao sian Ho Tuhan, sai bulung di tano, di parngoluonki, asi roha di ahu Tuhan, husomba do Ho. Ho do rajaku, Ho do rajaku, husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajaku, Ho do rajaku, disesa Ho do nasa dosangki. Disesa Ho do nasa dosangki. Husomba Ho Tuhan, marsinggang di adopanMi. Tiop ma ahu, togu ma ahu, tu dalan na tigor i. Sai tatap ma Tuhan, hami angka pardosaon. Sai jalo ma tangiangki, sai dongani hami on. Ajari ahu, o Tuhan, di hahuranganki, jotjot sai huulahon sipatikmi. Ramoti ma, o Tuhan, di nasa langkangki, unang tarlandi ahu di dalan i. Jalo ma, jalo ma tangiang nami on. Sai tatap ma Tuhan, hami angka pardosa on. Sai jalo ma tangiangki, sai dongani hami on. somba tingki. Ramoti ma, o Tuhan, di nasa langkangki, unang tarlanding ahu di dalan i. Jalo ma, jalo ma tangiang nami on. Jalo ma, jalo ma tangiang nami on. Mauliate, mauliate. Tu panitia, ala naung piga-piga donganta, jemaatta naung sidung marsipanganon. Boha do carana pamunguhon angka barang-barang yang tidak terpakai? Bungkus ni sipanganon i kan? Tu dia do baenon? Adong do kantong plastik di pinggiran? Petugas, tolong diedarkan juga supaya sembari berjalan, jadi langsung rapi, kan begitu. Nah, untuk mengisi acara, adong do jemaat on na jago, na punya suara emas. Salah satunya Amang H. Turnip. Amang Turnip. Amang Turnip. Dimohonkan untuk menyumbangkan suara emasnya di depan sini. Tepuk tangan yang meriah untuk Amang Turnip. Tadi saya lihat Bunda. Kami mau minta Bunda nyanyilah nanti setelah Amang Turnip ya. Setuju ya? Ya, on ma Amang Turnip sian WIK 7 do tahe, Amang? WIK 7. WIK 7. Lagunya lagu bebas. Jadi Amang Turnip ini, au ma mangalatih nasida marende. Tarsongon i ma posisina nuaeng. Jadi tanpa sengaja do hutemuhon bakat ni amang on. Jadi on ma nasida. Setelah hulatih piga-piga taon, on ma. Saonari tampil ma di HKBP. Jadi mauliate ma di amanta Tampubolon. 3 taon ma marsiajar tu nasida mangendehon lagu on. Holan mangendehon lagu on do. Molo isuru tamba ndang adong be na asing. Ala holan sada do marsiajari si amang Tampubolon. Jadi ba andorang so niendehon ende on, hupasahat ma jo sada pantun ate. Jadi nitallik bulung singkoru, pinamasuk tu ember. Cakep. Molo roha pe annon endengku, unang hamu maila-ila manawer. Ya nggak bisa gitu dong, kalau roha diomelin. Sada lagu sian daerah Simalungun. Asa rap manortor hita, Tolu Saundulan. Mantap. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Mangalo-alo haganupan sidohonta. parende, alai tu parende do. Jadi mau disawer tu parende. Bukan untuk panitia, alai tu parende. Tondong pangalopan poda, ro ma nasiam ase rohanami marsomba. Poda i nasiam hanami na lepak, ulang ma lembang humbani na Simalungun. Nasiam na bual nami, bual nasiam mangondangi. Ase manortor hanami on, na marsarina jala martondong paranak boru. Ase manortor hanami on, na marsarina jala martondong paranak boru. Toru pangalopan gogo, ro ma nasiam ase rohanami mangelek. Obasan nasiam ganupan horjanta, ulang tarpator boban ni pestanta. Nasiam panggual nami, kuasa na pargondangi. Ase manortor hanami on, na marsarina jala martondong paranak boru. Ase manortor hanami on, na marsarina jala martondong paranak boru. Ase manortor hanami on, jala marina jala martondong paranak boru. Horas. Horas. Satongkin jo wawancara. Satongkin jo wawancara, Amang. Oke. Dung hulatih hamu 3 taon, aha do arti ni lagu on? Arti ni lagu on, i ma, molo di halak hita Toba, somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu, i ma on. Dalihan na tolu ma goarna on. Na tape asal i karang amang on, tanggap ma botul. Ndang, tong. Boi dokkon tolu saundulan, molo di hita dalihan na tolu. Oh, i do ate. Jadi nga ro dison hulahula, dongan tubu dohot boru. Oh, iya. Na jolo tingki husungkun hamu asing do jawabanmuna. Boasa sonari gabe songon on? Lagu i hurang bisuk. Oh, iya. do ate. Mauliate ma, Amang. Jadi mauliate ma. Jadi godang do on, saweran on. Hupasahat ma sude on tu panitia. Aduh, mauliate godang. Ijalo bendahara, nyon ma bendahara, ijalo bendahara ma. Jadi, na sahat ma tu bendahara. Sai lam martamba-tamba ma angka pansamotan di halak amang dohot kesehatan ate. Godang tabe nami sian panitia tu keluarga H. Turnip boru Gultom. Mauliate godang, tepuk tangan sekali lagi. Jadi, nga dapot tingkina halak amang pandita dohot pandita Teti Dorinda dohot inang Bibelvrouw menyumbangkan suaranya. Tepuk tangan dulu. Inang juga ikut. Pandita Teti kemana ya? Sai hugoari ma jo, alai itongku do. Alai nga hupajolo goarna pandita nangkin, jadi ndang pola sala ate. Tu dia do inang i? Inang, inang. Wah, tu konsistori. Laho? Iya. Bah, nga be naeng laho marende. Oh. Jadi amang Turnip, dapot ni panitia do sawer tu hamu 600.000. Mauliate ma. Marnatampak ma amang, dilehon ma partingkian. Jadi tu hita, laho marende ma halak amang on, dohot pangula na gok tingki. Momennya adalah ulang tahun. Marlas ni roha do hita sude. Perwakilan ni hurianta on ma na marulang tahun. Untuk i nilean ma partingkian asa ro hita mangalean hira-hira kado tu amang on dohot inang Teti dohot Bibelvrouw. La di nasida do i, di na marulang tahun. I do ate, setuju ma hita isi ate, setuju ma hita. Amang, marnatampak ma hamu dohot inang pandita. Porlu pinabotohon, sipanganonta apala di tingki on, i ma pinatupa ni Seleb Catering. Seleb Catering on nga terkenal on di seluruh HKBP di Pulau Jawa. Dia do si Seleb. Oh, i do. Ai au do mangalean goar do Seleb. Na jolo i san. Jadi, on ma tingkina. Jadi di hita angka na adong talenta-talenta mangalompa dan lain sebagainya, boi do didaftarhon tu Seleb. Menjadi rekanan ate kan, cocok do i kan, ito? Jadi, holan marjamita do jago amang on. Maol do ilului lagu aha na cocok. Memang seumur-umur ndang hea marende tu jolo. Alai ala diombas on didok panitia marende, ba holan jongjong ma au, angka inanta ma marende. Ale sawerna annon bagi tolu, bagi opat hita. Bagi lima. Adong do anak. Ai boha ma biasa marende huria do di boto. Kan ndang sala au nangkin hudokkon. Anggo marjamita meledak. Alai marende mabiar. Inang laho borhat nama? Mauliate inang da. Sintua, sintua. Mama, sintua Manurung. Kamu pulang. Inang itu pulang. Diparorot Tuhan i dohot partondionki. Tung mansai basa do i Tuhan di ngolungki. Godang do tadokkon. Tuhan, Ho do rajaku. Ho do rajaku, disesa Ho do nasa dosangki. Tepuk tangan yang meriah. Luar biasa. Mauliate, Amang. Mauliate. Adong sidohonon ni Amang. Adong sidohonon ni Amang Pandita. Jadi mauliate ma, luar biasa on, sada dainna inang-inang pandita. Anggo on holan angka parompuan nama marende on. Iya. Enggak, Bapak sama Inang berdiri, kami nyanyi. Oke, betul. Anak na lilu. Sudah berani melawan ya. Padahal belum dipindah, Amang Pendeta belum dipindah. Mamarenta nama, Amang. Anak na lilu. Udah pernah dengar pasti. Iya, anak na lilu kita semua. Aduh, nggak ada kantong. Ini bukan untuk panitia ya, sawernya. Ini untuk penyanyi. Oi, Pak Mas. Bangso Godur sana terpuji di adaran na tung harsa. Malum jala sai masihol do i di aek na uluan i. Tulus tusi ma Au Tuhan, mangkalunguthon holongMi. Ai nunga loja situtu au ala pardosaonki. Isi tutu do rohangku nuaeng marningot pangalahonki. Jotjot do nian hutangihon hataM sian angka naposoMi. Alai ndang huulahon i, poda na tinonahonMi. Ai ala roha dosa i na huulahon na sala. Tusi ma ahu Tuhan, mangkalunguthon holongmi. Ai nunga loja situtu ahu pardosaonki. Situtu do rohangku nuaeng marningot pangalahonmi. Alai ndang huulahonmi, poda na tinonahonmi. Angka na roa dosa i, na huulahon na sala. So do ahu nuaeng marsinggang di adopanmi. Manopoti dosa, mangido asi ni roha. Jangkon ma Tuhan, maron marimas ni roha. Palua ma ho, paloas ma ahu raphon Ho. Togu ma ahu ale Tuhan, sadari ahu di ngolungki. Asa unang sai targogot ahu di dalanki. Urasi ahu ale Tuhan, sian angka pardosaonki. Asa malua ahu sian haholomon-Mi. Tung ro ma Ho, o Debata, boan ma ahu tu dalan-Mi. Asi roham di ahu anak na lilu on. Ajari ahu ale Tuhan, sian angka pardosaonki. Asa unang sai targogot ahu di dalanki. Boan ma ahu ale Tuhan, ajari ahu di ngolungki. Asa malua ahu sian haholomon-Mi. Tung ro ma Ho, o Debata, boan ma ahu tu dalan-Mi. Asi roham di ahu anak na lilu on. Asi roham di ahu anak na lilu on. Hira lagu dangdut ate, onom ayat. Hira lagu dangdut. Mauliate ma di hita saluhutna, di hamu angka amanami, inanami, lumobi di panitia na mambahen partingkian na luar biasa on, adong angka patupa las ni roha tu hami. Alani i mauliate ma hupasahat hami tu hamu saluhutna. Horas ma. Horas. Mauliate amang pendeta, inang pendeta, inang bifu. Amang inang, acara kita selanjutnya yaitu pengumuman juara buat lomba. Ini kami mohon dari seksi acara untuk pengumuman memberitahukan kepada ruas kita siapa yang ikut jalan santai ya, karaoke. Seksi acara boleh maju ke depan. Seksi acara, Eda Clara. Eda Kenli, mana Eda Clara? Amang. Jadi, sonang ma hita di hundulanta. Setelah on, kaluar dope annon kopi, Kaluar dope pisang goreng, wah, macam-macam. Terus. Ibu MC, ayo langsung. Eda Clara, ayo yang seksi acara, tolong maju ke depan untuk memberitahukan siapa pemenang yang mendapatkan hadiah yang disiapkan oleh panitia. Hadiahnya adalah teng, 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 teng. Seksi acara. Halo. Oh, Amang. Untuk sementara, molo so adong dope seksi acara, line dance. Ya, senam nonton. Line dance sama maju, habis i pengumuman, habis i. Tortor lansia belum, Amang. Tortor senam ini dulu, duh. Senam, senam. Jangan. Habis i segala macam ma, godang nai acaranta, jam 3 masih panjang ini. Ya, acara on dipimpin oleh Sintua, Nyonya Sintua Sinaga, ya. Nyonya Sinaga boru Juntak. Yang tim monortor grup senam siap-siap. Halo. Halo yang grup senam. Ayo. Ayo, angka dongan yang grup senam HKBP Kernolong, boleh siap-siap. Semua anggota line dance langsung tu jolo ma hamu, jangan malu-malu, tu jolo, ayo. Jangan malu-malu. Satu, dua, tiga. Ini jarang-jarang muncul di pesta gotilon. Ini yang pertama muncul line dance di pesta gotilon. Rugi kalau kita tidak nonton. Line dance. Line dance, tatonton ma, tavideo, video siap ya. Live streaming siap. Ya, musik pemanasan. Ayo, satu, dua, tiga. Sidanggar tolu. Tepuk tangan, tepuk tangan. do ho hape pargonting na Daud Gale. Torushon hamu ma mangalean antong. Ala pola i tortor on. Mauliate, mauliate ma tu tim line dance. Jadi, tepuk tangan yang meriah, line dance group. Jadi, on ma perwakilan ni HKBP Karnaolong tu kejuaraan line dance di Hong Kong. Hira-hira monang do, hira-hira do. Monang do ate, monang. Di Hong Kong lu. Iya. Jadi, ale paspor nang urus, nunga ate. Oke. Jadi, sawerannya buat kantong sendiri, jangan dikasih ke panitia ya. Pengumuman ma jo hita. Na mangalean ulos, alana nga mulai berkurang. Tu jolo ma na umur 70 taon. Jumlah pitu orang. Sintua Evangelis Janes Sihombing. Wig 2. Amang dohot inang yang menerima ulang tahun 70 tahun dari wig 2, maju ke depan, amang dohot inang. Wig 2 ada dua orang. Wig 4, saya yang mewakili sendiri. Wig 5, wig 10, wig 10 ada dua orang, dan wig 11. Kebetulan sintua kami lagi sakit. Amang Pandita, Amang Pandita. Arop rohanami, hamu do ra na manguloshon didongani angka pangula na gok tingki. Jadi na bertanggung jawab isi Inang Bifma. Evangelis Janes Sihombing wig 2, Sintua Leni Mahulae boru Tinambunan wig 2, Sintua Tialam Friska Elizabeth Naibaho wig 4, Nurhaidah Dinar Mangunsong, Jalan Kampung Sari, Kemayoran, Asnat Mutiari Sianturi wig 10, Santiros Silaen 10, Santinos, oke. Tialam Nurmala Sibarani, 70, wig 11. Mangarade ma Amang Pandita laho manguloshon. Didongani Inang Bif. Inang Bif, Amang Pandita mungkin na laho manguloshon. Didongani ketua panitia. Manguloshon Inang, Inang Bif, idia do Amang Pandita? Amang Pandita. Mangulos. Jadi, Inang Bif ma mandongani dohot ketua panitia. Mangarade ma hamu. Amang ketua panitia manguloshon. Beda, bahasa ndang maju. Sintua Evangelis Sihombing, WIB 2. Sintua Leni Mahulae boru Tinambunan. Atau yang mewakili, molo tong ndang mewakili, bah, sintuana. Di panitia na mambahen ulos. Seksi acara, seksi acara, ulosnya bagaimana ini? Iya, iya, tapi kami kan nggak berani buka nih. Seksi acara, ulosnya mana? 70 tahun. Lihat kamu ma, sada tu, dah, sarupa do sude. Inang Bif. Ah, nga ro amang pandita. Ada tujuh orang. Adong pitu halak, jadi baru lima dope, boha do caritana on? Nga hujahahon nangkin. Nggak ada. Iya, itu. Santrio, Santio. Iya, iya. Evangelis Jannes Sihombing, WIB 2. Leni Mahulae boru Tinambunan, WIB 2. Udah, dua-duanya ya. Sintua Tialam Friska Elizabeth Naibaho. Oke. Nurhaidah Dimar Mangunsong. Nurhaidah Dimar Mangunsong, WIB 5. Nggak ada. Iya, iya, nggak tahu. Inang Asnat Mutiara Sianturi, ada ya? Ya. Data mentah, horas songon i, Pak. Tialam Nurmaida Sibarani, WIB 11. Ida. Oke, dilema ma, ala ya. Inang umur sadia tahe? Inang? Inangan? Oh, amang do na 70, ndang inang. Inang mewakili, jadi sipasahaton dua do sudut sonon. Na tolu nai Sorpina ma i. I do, na herbang dua. Iya. Jadi di inang na dua, mauliate ma di Tuhanta. Di ulang tahun ni hurianta 105 taon on. Tung dirajumi Tuhanta do basabasana naung sahat tu hita. Boi tadalani angka pardalanan dohot dipangke Tuhan i huria on gabe dalananna laho patureturehon angka na porsea. Inang na dua nuaeng 71 taon ma ate. Songon na nidok ni parpsalmen i ma di Psalmen 90 ayat 10 i, 12 i, ariarinami intap ni 70 taon do. Saonari nunga lobi. Alani mauliate ma di Tuhanta, dipasupasu Tuhanta ma hamu di naung ganjang umurna. Sai lam tambai ma, ditambai ma hahipason. Ai molo ganjang umur, moru do alai tamba. Moru ma gogo, tamba holso. I do i, ai tamba hansit di daging. Moru ma partingkian, tamba pinompar. Alai nang pe songon i na manggohi ma, sian las ni roha ni hurianta, hupasahat hami ma ulos on, parhitean do, nanggo na mangulusi Debata do. Alai songon hamauliateon ni hurianta, di na dipasahat tu hamu umur na ganjang, las ma rohamu. Unang ida hamu aha do goarna, arga ni ulos on, nga arga be on. Alai tangiang ni hurianta ma. Asa anggiat angka sundut na umposo on boi mangihut songon hamu. Mauliate ma di Tuhanta, horas ma hita. Mauliate ma di usia 70 taon. Boi ma hamu mulak muse tu ingananmuna masing-masing. Ya, mauliate ma. Mangarade ma muse umur 80 taon. Tongkat. Gustina Simanjuntak, Inang Gustina Simanjuntak, WIK 2. Inang Rotua Hutagaol, WIK 2. Sintua Evangelis Lintong Sirait, WIK 3. Ruslan Sibarani, WIK 5. Inang Meita Simanjuntak, WIK 8. Inang Hanna Saragi, WIK 6. Mangarade ma tu jolo on, dapat tongkat. Biarin aja mereka ngurusin itu, Inang. Ya. Inang, bukan dilarang, tapi memang fokus biar kita ini. Ini yang diulang lagi, habis ini lanjut ke sini. Horas amang dohot inang, yang untuk menerima tongkat, Tina Simanjuntak, umur 80, dari WIK 2, Inang Gustina, Inang Rotua Hutagaol dari WIK 2, Sintua Evangelis Lintong Sirait dari WIK 3, Amang Ruslan Sibarani dari WIK 5, Meta Simanjuntak dari WIK 8, Hanna Saragi dari WIK 6. Tu jolo ma amang dohot inang, waktu dan tempat kami persilakan amang inang. Molo ndang adong, boi do sintuana na mewakili. Dari WIK 2 ada dua orang, dari WIK 3 satu orang, WIK 5, WIK 8, dan WIK 6. Tapaicak ma amang dohot inang. WIK 6 udah? WIK? Mewakili? WIK 8. Sombong amat. Sombong amat. Jadi WIK 5 yang belum sama WIK 3. WIK 3. Oh, udah. WIK 2? WIK 2. WIK 2, Gustina Simanjuntak sama dengan Rotua Hutagaol. Nggak ada? Oh, berarti WIK 3, WIK 5, WIK 5, Meta Simanjuntak, adong do? Tadi WIK 8 itu. Kok dibikin WIK 5? Oh, Ruslan Sibarani, WIK 5. WIK 5. WIK 5, semuanya boleh dong maju ke depan. Halo. Nggak ada, berarti yang ada aja ya. Oke. Ini yang nyerahkan siapa nih? Amang Pendeta. Amang Pendeta, waktu dan tempat kami persilakan untuk menyerahkan tongkat kepada jemaat kita. Iya. Inang, i do umpasa ni ompunta sijolojolo tubu, tungkot siala gundi, adong tahe udut ni. Ompunta Raja i Jolo martungkothon siala gundi. Angka na pinungka ni na parjolo, siihutonon ni angka sundut na umpudi. Saonnari pasahat tungkot ma tu inang. Tanda ni hatuaon do i. Las ni roha do i. Margogo ma inang di las ni roha ni hurianta, gabe dohot ma taruli angka ruas ni huria. Molo tung on pe na tarpatupa hurianta, hita do na patupahon i. Dos ni rohanta do i, haputusanta do i. Alani i hupasahat hami ma tu inang tungkot on, sai dipasupasu Tuhanta ma. Ah, hipas dope huida ne. Iya. Mauliate amang dohot inang, oh, marfoto. Baik. Selanjutnya, amang dan inang siap-siap yang menerima. Ih, maol, tapahinsa, yang menerima ulang tahun perkawinan 50, Amang Sintua Evangelis Meman Panjaitan dohot Inang Nurlia Siagian, WIK 3. Yang kedua, Amang Hamrin Dapito Naibaho, Inang Nuriati Manurung, WIK 8. Waktu dan tempat kami persilakan untuk maju ke depan. WIK 3 dan WIK 8. Ini 50 tahun pernikahan. Luar biasa. Usia 50 tahun kehidupan aja udah mantap. Ini pernikahan. Dua pribadi menjadi satu, bisa bertahan 50 tahun. Dan mungkin akan lebih lagi. Dalam rintungan Tuhan. Baen na barani au mandokkon songon i, bapa udangku do nasida. Yang ini ya, yang tua, yang ini, ini yang udah meninggal. Mam, foto, Mam. Foto dulu. Mam, Mam. Oh, kau, Mam, ikut. Ini, iya, di sana dong. Anu, anu. Oh, iya. Sini, sini. Smile. Jadi, bagaimana? Apa yang harus dilakukan? Yang memberikan, Amang Pendeta. Amang pandita nami. Amang Pandeta. Loja ma jo hamu apala di ombas on. Ya. Inang ini sendiri. Inang ngomongnya apa? Oh, ya. Oh, semoga cepat sembuh ya, Inang, ya. Mana ulosnya, Mam? Mewakililah. Iya. Oh. Di damang dainang naung matua, luar biasa partingkian on. 50 taon parsaripeon. Pesta emas. Ndang pera be, emas nama i. Pardalanan na luar biasa dipangke Debata ma parsaripeonmu 50 taon patureturehon ianakhon nang pinompar dohot nang huria on. Sai tangiangku, tangiang ni huria on, nang ma songon i saluhutna ruas ni huria on gabe parsidohot di angka parsaripeon tu tingki-tingki na naeng ro. Sai songon nidok ni natuatua ma dohonon tu hamu. Aha do tahe? Horboru ni bariana ma i, pinabara pinalua. Di huta pe ndang marmala, manang di dia pe hamu, sai sahat ma, sahat tu na matua. Ima tutu. Antong molo tung on pe na pasahat hami nuaeng sian tonga-tonga ni huria. Lumobi ma tu inang na tongon nuaeng di rumah sakit amang, paboa hamu ma tabe dohot tangiang ni ruas ni hurianta sadari on. Asa tung dipangke Tuhanta rumah sakit dohot angka pangobati pasahat hamalumon tumibu di parsaoran. Anggo ingkon ganjang ni umur ndang be ate, nga matua be ate. Alai angka pitur ni roha dohot pingkiran ma, unang gabe adong angka mambahen na so hurang pas tu angka pinompar. Molo tung songon on pe na tarpasahat huria, las ma rohamu, sai Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Horas ma. Mauliate ma, boi ma hamu. Jadi pinabotohon tu sude hita dohot tu amang pandita nami. Dipamasa panitia do amang, dohot di sude jemaat, molo siluana di ginjang ni 5 juta, dilean do penghargaan ulos. Bukan berarti na di toru ni 5 juta tidak dihargai, bukan. Semua dihargai. Alai tarsongon i do rapor tording na nidokkon ketua panitia. Sehingga adong do pitu keluarga na mandapot ulos. Keluarga Sintua K. Tambun boru Simatupang, mangarade ma tu jolo. Keluarga O. Lumban Raja boru Situmorang, tapahinsa. Keluarga Irwan Manik boru Pardede. Keluarga R. Sijabat boru Manik. Nyonya Siagian boru Juntak. Keluarga A. Panjaitan, Henny Oktaviani Hutapea, Cakung, Jakarta Timur. Inang Uras Siahaan. Dijahahon hami ma muse asa marnatampak hita humatop. Jemaat yang mendapat ulos, keluarga Sintua K. Tambun boru Simatupang. Hadir ya. Keluarga O. Lumban Raja, Sintua R. boru Situmorang. Sintua nami, tu jolo ma hamu. Sintua Lumban Raja, keluarga Irwan Manik boru Pardede. Oh ya, Amang ke mana? Ah, ini kawan lama saya. Oh enggak, kalau ini beliau yang ngajarin saya. Anggo na asing, au do mangajari, anggo khusus amang on, amang on do mangajari au. Keluarga R. Sijabat boru Manik. Oh, udah pulang. Kenapa nggak permisi sama saya? Kok berani dia pulang? Wik 7. Diwakili oleh Sintua, Wik 7. Oke. Ya. Nyonya Ratna Siagian boru Simanjuntak. Wik 7 juga. Sudah. Oh iya, wik 3, wik 3. Oh, inang. Keluarga A Panjaitan, Henny Octavia Hutapea. Amang ini tadi senggol saya. Nanti kalau saya diulosi, lagunya yang mantap ya. Saya nggak tahu yang lagu mantap itu apa. Apa dari Medan, anak Medan. Oh iya. Inang Uras Siahaan, WI 11. WI 11 itu ya. Amang Juntak, Nyonya Uras. Mewakilinya siapa? Kok diam aja? Inang, amang pandita nami, loja ma jo hamu. Sekalian ma olahraga on ate, amang. Jadi, nyon ma. Di hamu angka amanami, inanami, na tung mansai balga situtu haungkapon ni rohamuna laho manumpahi angka ulaon di hurianta. Ndang tardok hami manang aha tu hamu. Alai na mangkirim dope hami tu tingki-tingki na naeng ro. Ndang marnamontok haungkapon ni rohamu laho mangurupi angka sipatupaon siulaon di tonga-tonga ni hurianta. Asa songon nidok ni umpasa ma dohonon tu hamu, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Tu joloan ni ari on, sai pir ma tondi, sai julu-julu ma nang pansamotan, asa tamba godang tambamuna laho patupahon tu tonga-tonga ni huria. Songon tanda las ni roha ni hurianta di angka panumpahion dohot di angka sipahenon sipatupaon na binahenmu, molo tung on pe na tarpasahat hami, tung las ma rohamu, dipasu-pasu Tuhanta ma hita. Parmusik, baen hamu ma. Jadi atas nama panitia mandok mauliate do tu hamu di sude tumpakmuna, siluamuna tu gareja on. Harapanna, alana tiap taon do hita marpesta to. Taon depan boi ma tolu hali lipat sian saonnari kan itu. Amin. Siap-siap marcelengan. Amin. Iya, memang harus kita yakinkan Tuhan kita maha baik, akan dilimpahkan berkat berkali-kali untuk keluarga, untuk kita semua. Amin. Amin. Yang percaya katakan amin. Nah, mantap. Siap-siap Amang dohot Inang, akan diumumkan juara. Au, kok hujalang jo Amang Simanik. Mam. On ma na mangalap au. Salah itu. Enggak salah lah. Sintua MC, bagaimana Sintua MC? Apa lanjutannya? Ini Amang, yang juara kemarin jalan sehat. Siap-siap ya. Habis on siap-siap mangarade, jangan siap-siap, ala molo i Siantar siap inna, isiaphon. Langsung kalau saya panggil langsung ke depan ya. Juara keenam. Jalan apa ini? Jalan sehat. Jalan sehat dulu, Amang. Disebut, sebut. Jalan sehat. Juara keenam untuk jalan sehat dari WIK 3. Pada WIK 3 yang maju perwakilan. Kami mohon maju ke depan, waktu dan tempat kami sediakan. Ayo, WIK 3. Juara kelima, ini langsung aja ya, Mang, ya. Iya, iya. Juara kelima dari WIK 9. Ayo, WIK 9, maju ke depan. Kalau nggak ada Amang, boleh perwakilannya. Juara keempat, sesuai WIK-nya, WIK 4. Ayo, WIK 4, perwakilan boleh maju ke depan. Tapahatop, tapahatop. Juara ketiga. Wah, seksi Ina Kamis. Ina Kamis. Ayo, yang Ina Kamis. Juara tiga. Waduh, pantasan fotonya dipajang di depan. Juara kedua. Sesuai dengan WIK-nya. WIK 2. Juara pertama dari WIK 8. Ayo, Mang Inang, yang tadi saya sebutkan, tolong maju ke depan. WIK 4. Maju aja. Yang menyerahkan hadiahnya koordinator seksi acara. Dengan Eda Clara. Dengar ya, Mang Inang, sekali lagi saya baca. Juara satu, WIK 8. Juara dua, WIK 2. Juara tiga, seksi Ina Kamis. Juara empat, WIK 4, ya, jalan sehat. Juara lima, WIK 9. Juara enam, WIK 3. Top, tapahatop. Unang gabe marbadai hamu. Urutannya yang dari paling bawah. Yang menyerahkan hadiah. Seksi acara? Ya, seksi acara. Juara enam. Iyalah dah. Amang, tepuk tangan WIK 3. Juara lima, WIK 9. Ini hadiahnya apa sih, berat-berat kali? Hadiahnya apa ini? Bawa kasih bocoran dong, kok berat-berat kali? Amang dohot inang yang ikut lomba karaoke, ininya masih segel ya, belum dibuka siapa yang juaranya ya. Kita buka ya. Kita buka, buka seksi acara. Satu, dua, tiga. Siapakah pemenangnya? Teng, teng, teng. Iya. Surat keputusan Dewan Juri untuk kategori anak. Juara ketiga. Nomor undi 3. Siapakah itu? Nomor undi 3 dengan nilai 70. Namanya Siena Ivanka boru Siahaan. Ayo, anak. Ayo, Sienka. Oh, pintar, boru Siahaan gitu loh. Juara dua. Nomor undi 1 dengan nilai 75. Ayo, siapa yang nomor undi 1? Namanya sini, Kak. Yang nomor undi 1, Sian Ivander Siahaan juga loh. Waduh, Siahaan semua nih di depan. Juara ketiga, juara pertama. Juara pertama nomor undi 2 dengan nilai 78. Ayo, juara dua. Yona boru Tambunan. Apakah masih ada? Juara dua. Namanya siapa, sayang? Ya, Yona juara satu. Yang Sion van der Sian. Mamanya boru Tampubolon. Ah, mewakilin dong. Yang juara duanya mewakilin. Bisa nggak mewakilin dari WIK 9? WIK 9. Iya, wakili aja, Ina. Mewakili dong WIK 9. Sintuanya boleh. Ini mamanya ini. Oh, ini mamanya. Yang kedua, juara lomba karaoke kategori dewasa. Juara tiga, nomor undi 2 dengan nilai 80. Ayo, siapa yang punya nomor undi 2? Ah, tiga dong, Da. Juara ketiga. Dengan nama Riva Lina boru Simbolon. Dengan waktu dan tempat, tolong ke depan. Juara kedua dengan nilai 81, nomor undi 8. Rianto Tampubolon. Rinto Tampubolon. Ayo, dengan waktu dan tempat mewakili. Diwakili oleh ketua naposo, boleh? Ayo, ketua naposo, waktu dan tempat kami terima kasih. Juara pertama kategori dewasa dengan nomor undi 4. Siapa punya nomor undi 4? Tika boru Siagian. Ayo, juara satu. mewakili koor gabungan boleh. Mama Cahaya, Mama Cahaya boleh mewakili. Mewakili. Juara satunya di mana ini yang anak? Sini sana. Juara dua, juara tiga. Juara dua, juara tiga. Juara tiga. Rito Tampubolon diwakilkan. Hah? Juara tiga, Rifat Sigolon. Juara tiga. Juara dua, Rito Tampubolon. Juara pertama mewakili Tika Borussia. Terima kasih yang sudah juara, silakan kembali ke tempat. Ya, foto dulu, foto dulu, foto dulu, foto dulu. Horas. Terima kasih. Mauliate ma di Tuhan, boi tolhas sahat tu sadari on dibahen las ni roha. Sude acaranta mardalan dohot denggan, minimal menurut panitia. Jadi, untuk mengisi acara, samulai jam 1 nangkin nga mangarade penyanyinta. Alai ndang adong kesempatan, saonnari ma kesempatan. Sebelum masuk tu naposo. Habis ini naposo ya, siap-siap. Tu Amang Gultom. Nyanyi, ayo. Tepuk tangan yang meriah. Gultom. Cek. Cek. Oh. Mauliate ma di Amang Gultom. Jadi, on nama acaranta terakhir. Naposo. Naposo tadi, majulah, langsung maju, langsung. Ya, apa atau perlu dijemput sama Inang Bibel? Dijemput ma hamu? Atau gimana? Ini siaran langsung ya, siaran langsung. Jadi sebelum acara ini siaran langsung, wawancara dulu saya sini sama Inang Bibel. Inang Bibel, wawancara kita, kita siaran langsung. Bagaimana pendapat Inang? Bagaimana pendapat Inang tentang acara kita pesta gotilon hari ini? Coba. Untuk hari ini di acara Pesta Gotilon, perayaan hari ulang tahun 105 HKBP Kernolong, juga perayaan tahun Oikumene Inklusif HKBP 2024 yang dilaksanakan di Gereja HKBP Kernolong, gereja tertua di Pulau Jawa, membawa sukacita dan kegembiraan untuk seluruh warga jemaat HKBP Kernolong dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Horas! Terima kasih, terima. Satu lagi, satu lagi. Amang Ketua, kita wawancara sebentar Amang Ketua, sini sebentar. Bagaimana pendapat Amang tentang perayaan Pesta Gotilon saat ini di HKBP yang ke-105 tahun? Iya, mauliate. Yang saya perhatikan dari awal hingga akhir, saya lihat berjalan baik sih. Walaupun di dalam hal untuk penyelenggaraan dalam ngeri sedap, ngeri-ngeri sedap. Jadi kita memang berusaha untuk memberikan yang terbaik gitu. Kita memberikan yang terbaik, biarlah kiranya apa yang kita lakukan itu bisa boleh dilanjutkan. Kalau memang baik ya boleh dilanjutkan untuk tahun-tahun berikutnya. Baru pertama sekali model atau tipe daripada pesta gotilon kita berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya. Itu yang boleh saya katakan, Amang pewawancara. Terima kasih, Amang. Selanjutnya kita lanjut ke acara naposo. Kami mau minta gondang di hamu pande nami, baen hamu jo gondang naeng masuk ma naposo laho manortor. Terserah. Ketua, dia ketua, dison ma hamu dohot bendahara, mamboan naposo. Inang pendeta. Baik, shalom, Amang Inang, kami dari Naposo Pulung bermaksud memberikan silua untuk HKBP Kernolong, kiranya ini boleh menjadi berkat bagi kita semua. Terima kasih. Mauliate. Mainkan parmusik nami gondang tu angka Naposo Bulung. Mauliate tu naposo bulung ni hurianta HKBP Kernolong on. Las sian rohanami ala dibaen hamu do partisipasimu di pesta ni hurianta sadari on. I ma di pesta gotilon dohot pesta hari ulang tahun ke-105. Mauliate ma hupasahat hami di partisipasimuna on. Mauliate, mauliate godang. Horas, horas, horas. Acara kami serahkan kepada anak-anak remaja kami, anak naposo bulung. Salah ya, naposo bulung. Baen hamu ma gondang, gondang. Amang pargondang hami, baen hamu ma gondang. Iya, tunggu, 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 tunggu. Aduh, nggak ada pulang esku. Nggak, udah dikit doang. Satu-satu. Jadi acara sama kalian ini sampai jam 3. Oh, ya, jadi, ya, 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 gitu, gitu, gitu. I ma amang parmusik nami. Baen hamu ma musik na hombar tu naposo. Rungkap. Baen hamu ma amang parmusik nami, bebas do tu angka naposo on. Molo songon i. Ndang adong permintaan lagu ah. Ndang adong. kiriman dari kota Jakarta. Satu sangka dan satu duga, bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar ku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti, cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Respect kamu, respect kamu. Respect kamu, Amang Inang. request dari Naposo Bulung. Mataniari Besar. Sada do Mataniari Besar, boi do i manondangi sasude. Ai bulan i pe do ito, na boi do manondangi sasada ho do. Holan ho, ai holan ho do hasian. Sai tu ho, sai tu ho do rohangki. Sasada ho do hasian, na boi pasonang roha salelengna. Torop pe bintang na di langit hasian. Sigaran ni api sada do. Torop di boru na uli hasian. Di doro ni roha sai tu ho. Anggiat ma nian holong ni rohami, holong ni roha salelengna. Holan ho, holan ho do hasian. Sai tu ho, sai tu ho do rohangkon. Sasada ho do hasian, na boi pasonang roha salelengna. Torop pe bintang na di langit hasian. Sigaran ni api sada do. Torop di boru na uli hasian. Di doro ni roha sai tu ho. Anggiat ma nian holong ni rohami, holong ni roha salelengna. Anggiat ma nian holong ni rohami, holong ni roha salelengna. Iya, rap ya, rap. Sanimbo tu ahu. Rap, Sanimbo tu ahu. Rap, Sanimbo tu ahu. Tu dia holan, tu sidonangan. Apa katanya? Rap, Sanimbo tu ahu. Dungdung jalanmu, lupa do ho. Huboto hasian, na songon i pangalaho. Molo adong di sangkutki, rap hita ito, Sanimbo tu ahu. Unang sai gabusian, atar didok ho, holong roha. Pargabuson i ma aha, bolo-bolo i ma aha, bolo-bolo i ma aha. Pargabuson i ma aha, bolo-bolo i ma aha, bolo-bolo i ma aha. Bisa nimmu tua, dung tu dalanmu lupa rohon. Huboto roha sian na songon i mangalahon. Molo adong di sangkupki, rap hita ito, sanimmu tua. Unang sai gabus ia, atar didok ho ma, tolong roha. Pargabuson i ma aha, bolo-bolo i ma aha, bolo-bolo i ma aha. Pargabuson i ma aha, bolo-bolo i ma aha, bolo-bolo i ma aha. I do, i do. Betul, si naposo. Asal didok ho ninna. Spesial untuk naposo. Atar didokkon, atar didokkon. Na naeng parhalletona. Atar didokkon, atar didokkon. Lomo ni rohana i. Unang be ito sai dapothon. Au sibahen on. Laho ma ho ito, laho ma ho ito. Pake ma sipatu i. Unang be ito sai janoki. Au sibahen on. Unang be ito sai janoki. Ndang adong be guna i. Nunga be huboto rohami. Ale ito na pargabus. Laho ma ho ito, laho ma ho ito. Sian jabu nami on. Mulak ma jo. Mulak ma jo ale ito. So tu sanga bulu, so tu sanga bulu kawan on. Atar didokkon ho ma songon i ito, holan hata do di ho. Unang be ito sai janoki. Au sibahen on. Unang be ito sai dapothon. Ndang adong be guna i. Nunga be huboto rohami. Ale ito na pargabus. Laho ma ho ito, laho ma ho ito. Pake ma sipatu i. Mulak ma jo, mulak ma jo ale ito. So tu sanga bulu, so tu sanga bulu kawan on. Atar didokkon ho ma songon i ito, holan hata do di ho. Atar didokkon ho ma songon i ito, holan hata do di ho. Anggo pernah, ya, khusus si naposo. Si Boru Toba, ya. Si Boru Toba. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si Boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan barangkali ada yang mau menyanyi. Iya, naposo barangkali ada yang mau menyanyi, menyumbangkan suaranya. Boleh. Jadi, molo tabereng naposonta on, luar biasa energiknya. Sada sungkun-sungkun. Adong do di antara hamu na marhallek ison? Nyaris ni artina PDKT. Enggak, naposo itu harus marhallek. Ya, itu dalam arti marhallek cara Kristen, kan begitu ya. Jadi memang cantik-cantik, bagus-bagus, ganteng. Jadiin aja lapor ke inang sintua, ya toh. Jadi tahun depan kita dengar si anu dengan si, ise goarmu teh, si Jeremy. Jeremy dohot si anu gitu. Siapa dengan siapa, siapa. Siapa, ise do? Si Mondes, au na lomo rohangku manjou goarna, si Mondes. Iya toh, masa songon on godang angka na uli-uli, nga adong dapotmu sada. Saya tahu banyak yang sukses, naposo, setelah marhallek, berkeluarga, mamungka parsaripeon, sukses. Percayalah. Iya toh? Sweet, sweet. Ya, jadi marende dope hamu, asa anggo adong saujungi. Adong do, adong sintua Hutagalung naeng marende. Jangan pernah, never say no. Gitu ya. Pengen naposo lagi katanya. Mau nggak diterima? Inang itu mau jadi naposo lagi. Jadi, molo daong, dokkon hamu hatana mauliate, tu semua, tu pargonsinta. Iya toh? Siapa ketuanya? Shalom amang inang semua. Terima kasih untuk semua pada hari ini. Kiranya ke depannya kita semakin lebih sukses lagi. Dan kita boleh jadi semakin lebih baik dalam pelayanan kita masing-masing. Horas, mauliate. Tos nami. Apa? Ale nai. Mulak ma hami. Jolo. Jolo. Tambah gondang hasahatan sitio-tio gitu aja udah. Lihat ya, Bang. Inna ma na, amang pargonsi mulak nama hami. Terus pargonsinya bilang, "Gide." Pergi aja ke sono. Oke, amang pardoal pargonsi. Ya, beres. Baen hamu ma gondang hasahatan i. Mauliate tu naposo, sada permintaan sian ketua panitia. Unang jo mulak hamu, urupi paias-iashon. Ate, mauliate da, sembari minum kopi. Tabo do nangkin pisang goreng i, allang hamu do pisang goreng. Tabo do? Habis inna, i dia panitia, konsumsi, habis pisang goreng. Kapan nanti? Orang udah mau pulang. Oke, mauliate da. Oke, mauliate godang ni sumbanganmuna pe. Sumbangan silua ni naposo, tepuk tangan. 2.800.000. Di korting 100, jadi 2.700.000. Luar biasa naposo kita. Jadi pardoal mangallang goreng ma jo hamu, tabo do goreng i da ba. Adong do kopina. Adong do ate. Wiskina, adong do wiski. Molo di gedung au ilean do wiski. I do kan. Jadi di hita amang ketua, aha do hata pangujungi baenonmuna tu sude angka jamaat, tu panitia, tu joloan ma hita ba. Tu joloan ma panitia, yang merasa panitia, na adong dope dison, dison ma hita jongjong. Mandok mauliate tu sude. Ate. Asa bergerak. Anggo ndang annon, lamu margelleng hamu pola bondul. Yakinlah. Ndang adong be ninna. Dideng. Molo adong na marende, adong spontanitas ninna MC 2, silahkan aja. Masih ada waktu kita kira-kira 10 menit. Panitia, dideng, au maol do dideng ate. Daong, marisa ma jo hamu, marisa, au pe hulean kode. Sintua Hutagalung, nanggo apala sapungkul. Duet hita, hita. Janji sawer ya, janji sawer ya. Janji sawer. Lagu aha do na jago? Iya. Aha do tahe parjolona? Ajari ma au. Oh, i do, i do, denia ma. Oke. Ah, baru teks ente. Aha do judul i? Ajari ma au. Ajari ma au. Ajari ma au. Pasonanhon ho. I dia do hata-hatana, Bang, santabi, baen ma jo telepon mission. Tes, on ma. Cek. Jadi anggo amang on, huajari tingki di Tarutung au. Pajumpang ma hami, huajari ma imana mangalatih koor. Mauliate ma, memang alani beliau do selama on. Ate, silakan, Amang. Sini, Amang, Amang yang mau nyanyi, saya enggak. Dongani ma au do te. Huhaholongi. Ajari. Inilah lagu dari panitia untuk kita semua. Cek. Huhaholongi ho. Tudoshon diringkon. Jangar samangan na huida sian ho. Atik adong na hurang na sala. Anju ma au sian oloanku. Ya. Ajari ma au, ajari ma au, pasonanhon ho. Paloas ma au, tongtong dapot ho. Sai jangkon ma au, sai jangkon ma au, dongani ma au. Ya. Rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng ni ngolunta. Ajari ma au, dongani ma au. Unang dongani au. Mula gabe. Saleleng. Sintua Parapat pada organ. Kok nggak ada yang nyawer? Katanya janji nyawer. Na hurang na sala. Anju ma au. do bah, 100.000. Dua lagu 200. Jadi ma aha, jadi ma aha, pasonangkon ho. Paloas ma ahu, tongtong rap ho. Sai jangkon ma ahu, dongani ma ahu. Rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng ni ngolunta. Rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng ni ngolunta. Halo. Oke. Boha do, boha do duet i? Boha do? I do? Alai ndang disawer, molo mantap do, tunjukkan dengan perbuatan. Kami tidak butuh pujian. Kami butuh sawer. Nga sai dipatudu-tudu na rara, nggak ada yang terpancing. Mana ini? Halo, mana ini? Kami tidak butuh pujian. Kami butuh sawer. Amang Tumangger, kami butuh sawer. Kami butuh sawer. Siap. Jadi nga marjoget-joget hamu kan, slow-slow aja, tarik napas. Iya, kita sama-sama. Di parmahan Tuhan i do parngoluonki, diparorot Tuhan i do partondionki. Tung mansai basa do i Tuhan di ngolungki, ditogu au, ditogu au sian na golap i. Uju di na lilu au, tangis do tondi i. Uju di na lilu au, dao sian Ho Tuhan. Sai hulun di hata do di parngoluonki. Asi roham, Mauliate ma, dia do celengan ni panitia? Asa pe na masuk on. Reguan i. Terima kasih. Nga godang on bah. Bagaimana perasaan Sintua Siahaan melihat orang lain nyawer? Hanya tanya perasaan doang, hanya nanya doang. Bagaimana perasaannya gitu? Uju di na lilu au, dao sian Ho Tuhan, sai gulut di arta do di parngoluan i. Asi roham di au Tuhan, husomba do Ho. Ho do rajaku, Ho do rajaku. Husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajaku, Ho do rajaku. Disensa Ho do nasa dosa i. Disensa Ho do. Jadi, molo ibege hamu ende on, on ma ende tingki godang dosa niba, ro iba tu Tuhan i, tarom ma, tarilu-ilu iba mambege ende on. Nasa dosaki. Mauliate ma di sudena. Mauliate ma di hita. Ala naung marujung do. Ison do ketua panitia nga marujung. Lean ma hata saotik. Jadi, asa itutup, Amang, dohot mambaen tangiang sian nga 3:30, alana maraha dope hita. Aha do? Ibadah. Itu Sintua Manurung nuaeng. Itu dia do mangetong durung-durung inna te. Nau, Sintua Manurung. Songon na mago ulala belahan jiwaku. Tes. Na hurang dope, asa tambai. Asa tambai. Adong dope? Oke. Oke, oke. Mauliate ma di hita saluhutna amang inang, songon i nang ianakhon nami, naposo, remaja, dohot angka sikola minggu, dohot sude ma hita na marnatampak di ruang serbaguna on. Nunga tapaihut-ihut mulai sian nangkin acaranta, mulai sian ibadah, perayaan ibadah, songon i ma nang perayaan hiburan dilanjuthon tu ruang serbaguna on, tapaihut-ihut sude. Boi marlas ni roha hita saluhutna, di pesta gotilonta, pesta hurianta, di apala sadari on. Molo na hubereng nian, denggan do mardalan, jala denggan on mardalan, ala ni angka partisipasi muda do saluhutna, amang inang, songon i. Jadi mauliate ma dohononku tu saluhutna hita na adong na marnatampak di ruang serbaguna on. Suang songon i ma nang di parmusik nami naung mangiring-iring acara on, asa boi mardalan dohot denggan, jala hami pe sian panitia mandok mauliate godang di pangiringmuna di acara pesta gotilon on. Mauliate ma di hamu amang. Mauliate raja nami, gabe jala horas. Sai adong ma tingki muse di na mangihut, boi sian parmusikta sian Cijantung. Cijantung ate. Boi molo adong pe songon na marpesta angka dongan, boi do pesanonmu tu parmusik sian HKBP Cijantung. Songon i ma amang, mauliate. Mauliate raja nami, gabe jala horas. Jadi di hita tutu, asa naung simpul acaranta di botari on, asa ditutup inang pandita ma ate. Inang Bibelvrouw do? Molo inang pandita hutogu pe. Mauliate ma di hita saluhutna, tatutup ma punguanta on, marende ma hita. Pasupasu hami. Nomor 36. Taendehon ma. Pasupasu hami, o Debata nami, sai sondokhon bohimi tu na pungu on sude. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Gok pujipujian dohot las ni roha nami di bagasan partingkian on ale Tuhan, diramoti Ho do hami di na mamungka ulaon nami sian manogot sahat tu tingki on, i ma di ulaon pesta gotilon na pinatupa ni huriam, pesta ulang tahun HKBP Kernolong na pa-105 taon on, dohot pesta huriam hatopan HKBP marhite tahun inklusif HKBP 2024. Tuhan Jahowa Debata Amanami, ture do mardalan sude ulaon on, ala Ho do na hupangasahon hami, jala Ho do na maniroi mangajari hami saluhutna, umbahen boi mardalan dohot denggan singkop sude ulaon i, mamboan las ni roha di hami saluhutna. Hutangiangkon hami do ale Tuhan na mangkorjahon saluhut ulaon on, tarlumobi ma panitia naung ditotophon huriam sian bona ni taon 2024 sahat tu tingki on. Ramoti ma nasida, pargogoi nasida jala lam paringgas roha nasida tu ari na mangihut, asa tongtong dilehon dirina, roha, pingkiran nang saluhut na adong di nasida, laho mangula di tonga ni huriam. Nang saluhutna angka ruas ni huriam pe ale Tuhan sian na metmet sahat tu na matua, ramoti ma manang di dia pe maringanan. Singkop do saluhutna ulaon nami di bagasan tingki on, ala Ho Tuhan na manjongjongi hami. Marhite Tuhan Jesus Kristus, di na hupahujung hami ulaon nami on, jala di na laho mulak hami tu inganan nami be, nang songon i manguduti ulaon nami, lumobi ma di tonga ni huriam on, i ma di na manghobasi ulaon parmingguon di botari pukul 18. Antong ramoti ma hami saluhutna, bahen ma ulaon nami i dalan nami laho pasangaphon goarmu na badia. Marhite Tuhan Jesus Kristus Anakmi martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita, sadari on, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita. Dengan terdengarnya lagu ini, maka kami mengucapkan terima kasih. Sampai bertemu kembali di lain waktu. Bila ada sumur di ladang. Ayo panitia, panitia. Di antara panitia juga kalau ada hal-hal yang kurang benar, mohon dimaafkan. Halo. Terima kasih ya semua. Kita jadi sedih, harus berpisah, harus jadi sedih. Sedih nih, kita sedih nih. Kevin, terima kasih. Good job. Inang bendahara. Amang Batubara. Batubara sukses. Selamat sore, sampai jumpa di acara yang akan datang. Mauliate ma di Sintua Parapat. Mauliate. Amor Tarihoran. Naeng marende inang Bibir. Iringi hamu coba sada atau dua lagu. Kita, Amang Panitia juga. Salah ni inang on naeng marende. Oh, enggak lah, Amang. Si Olian rohana. Si Olian terus marende tiap hari, Amang Solidir. Siap.